No niin, tuntub nagu oleks terve igavik möödunud viimasest korrast, kui me siin minu koduses suvestuudios salvestasime. Tere tulemast tagasi, mul on nii hea meel, et te olete tulnud meid taas kuulama. Mitte, et te saaksite mulle vastata, aga antke kommentaaridest teada, kuidas teie suvi siiamaani möödunud on. Minul isiklikult on läinud väga hästi, tänan küsimast. Ja just täpselt, kui hästi meil see juuni ja juuliku möödunud on, mis kõik vahepeal juhtunud on, arutame ka koos tänaste külalistega. Lisaks sellele reviewime me teile kõik festarit, kus me käinud oleme, ilmselgelt. Arutame, kas B-Reel on uus Snapchat, kas Instagram sureb välja, kõik sotsiaalmeedia jutud, mis ei puudu vist mitte ühestki meie podcasti episoodist ja puudutame korraks meie külalistega ka seda, kuidas oma suvest täiega viimast võtta ja episoodi kõige lõpust ei puudu ka paar spicy't teemat. Meil on täna siin laua taga kokku saanud väga palju võimast naisenergiat ja külas on trummipõrin, Eesti populaarsed ja peened preilid Laura Exo ja Sikest. Aplaus! Ilmselgelt ma täitsa teadlikult natuke niferdasin ennast välja sellest, et ma peaks kuidagi mingi nimetuse või ameti nimetusega teid tutvustama, nii et kui te peaksite kirjeldama, mida te teete, kes te olete inimesele, kes pole teist kunagi varem kuulnud, siis kuidas te seda teeksite? Mul tööl küsitakse ka seda üli palju ja ma taas ütlen, et ma olen sisulooja ja sotsiaalmeediaspetsialist. Spetsialist on hea sõna. Tööl pandi, ma ise ei ole seda nime võtnud. Ja ausalt, ma ise ei pannud seda nime endale kohe kindlasti. Ma arvan, et minu puhul võtab ka sisulooja nagu kokku selle hästi, mis ma teen. Jaa. Kindlasti sisulooja, mitte mingisugune Instagrammer, YouTuber, kõik need sõnad on bännitud meil siit podcastist. Kuidas üldse teie praegune tööeluke suvel välja näeb? Kas te nagu pigem töötate, pigem puhkate? On meil hot girl summer, working girl summer? No eile ma olingi kahen öösel tööl põhimõtteliselt, et ma ei tea, see töö ja eraelu piir on suht nagu hägune, et ma käisin Rammsteini kontserdil ja siis ma tegin korraldaja jaoks ka sotsiaalmeediat, ehk siis põhimõtteliselt pärast kontserti, kui ma jõudsin kell 1.15 koju, siis läkski Instagram lahti, hakkad seal neid stoorisid panema, kuid läheb samal ajal magama juba, aga muidu ma ütleks, et tegelikult suvi on mul üsna easy, et need brändid, kellel oma sotsiaalmeediat teen, on sellised, et ma saan ise oma aega planeerida, et kui mul on ilus ilm, siis ma saan ikkagi leida ka aega ujuma minemiseks, et ma ei pea rangelt mingi kella viien istuma kontoriruumis, et ma olen ülitänulik selle üle. See on super ja eriti suvel, kui sa ei pea kuskil mingi kindlas kohas hommikul vara kohal olema. Ja kuidas teil? Minu ooltan on küsimust. Mul läheb teine suvi niimoodi, kus ma olen nagu täiskohaga tööl. Eelmine aasta see oli super harjumatu, et nagu ennast viia sinna, et okei, et ilus ilm, aga ma siis ei saagi minna randa. Okei, et nagu üli kaua võits aega see harjumine, aga siis ma nagu kuidagi enda peas nagu lasin lahti sellest, et suvi lihtsalt siis üks aasta aega ja ma naudin nii palju, kui ma saan, et ma nagu ei pannud endale mingi mega pressureid sellega. Ja see aasta on nagu juba lihtsam, et ma olen mingi working girl summer, hustling girl summer. Ma väga lohutasin siin alguses, kui suvi tuli, et mingi, see ei ole tegelikult nii hull, et nagu tegelikult pikad valged õhtud on, et saad nagu ajalata. Täiega lohutasin. Kuulajate jaoks äkki te saate öelda ka, kus te töötate, sest mul on tunne, et nagu sotsiaalmeedias on täiega see, et paljudele võibolla jääb mulje, et okei, jah, ma teengi oma Instagrami, sellega läheb nagu üli hästi, elan ära, super, aga tegelikult üli paljud meist kaasa arutud teie on ju, teete nagu reaalselt täiskohaga tööd sealt kõrvalt ka. Ja no mina töötan Sony Music Baltiksis. Represent. Music is my passion. Aga seal teil on nagu ikkagi hommikul 9 tööle ja õhtul 5 ära? Meil on nagu 9-to-5 töö, aga samas hästi flexible ka, et ma nagu ise üritangi hoida seda nagu piirides, sest et mul on vaja seda rutiini veids, et ma nagu saan ennast nii-öelda pärast viite välja lülitada, et muidu kui ma nagu teeks mingi muid asju vahepeal, siis ma kuidagi nagu lööks selle asja sassi ja siis mul endal nagu läheks mingi see kuidagi piir kaduks kaoks ära ja siis ma tunneks võib-olla stressi rohkem, et ma nagu ei suuda balanseerida. Sa võid rääkida, mida sa tööl teed, sest vahepeal on minul ka mingi, et kõik küsid, mis Kristina seal Sonys teeb, ma mingi, mina ei tea. No põhimõtteliselt ikkagi turundus, et Instagram, TikTok, aga nagu saan kõike muud ka, ma teen igast playliste, ma ei tea, ma jäängi rääkima, kampaaniad nagu, et kõigest midagi, et kuna meil on väike tiim ka, siis meil on tööjaotus ka siuke väga nagu, et noh, kõik saavad midagi kellegi töös teha, et nagu me
aga jaotame vastavalt nagu vajadusele . Tundub väga mitmekesine . Jaa , väga mitmekesine , igav ei hakka , tööd , tööst puudust ei tule , kahjuks õnneks ka suvel . No mul on siis Mai Hitsis ja Live Nation Estonias sotsiaalmeedia minu peal , et mul on nagu strictly social media , et tegelikult ma üritan võimalikult vähe ja üldjuhul ma ei peagi mingite muude asjadega tegelema , et mulle meeldib , et ma teised teevad oma asju , mul lastakse teha seda sotsiaalmeediat ja juba see , et ma olen teinud seda nüüdseks mingi 4 aastat või 5 aastat , siis inimesed usaldavad mu sõna ja ei noh , pista oma nina nii mingi minu asjast , kuule , mul mingi täditütar ütles seda , et tegelikult nagu Facebookis toimub see , et tegelikult seda ma enam ei kuule üldse . ja vastupidiselt Kristinale , siis mulle rutiin väga ei sobi , ehk siis ma olen nagu saanud oma tööandjatega nii , et kui asjad on tehtud , siis ongi näiteks minu jaoks tavaline , et ma teen hommikul kiirelt mõned tunnid tööd , ma ei söö hommikusööki , ma lihtsalt hakkan kohe pumm-pumm-pumm , teen ära ja siis ma lõunast tulen siia kas podcast'i salvestama või teen kiire trenni ja siis ma vaatan , et mis asjad mul veel hommikul tegemata jäid , tšekin meilid üle ja siis tšekin meilid check üle . tšekin meilid üle . aga ja vaatan meilid ja siis vau , mul on nii mark . vaatan meilid . ma tegelikult vihkan täiega seda corporate girl lifestyle , et ma ei ole üldse see , et vaata TikTokis on ka täiega mingi my 9 to 5 ja mingi girl boss ja hustle hard ja näiteks mu sõbrannal on desktopi pilt , et work hard , work smart , ma nagu olen täiesti opposite of that , et ma ikkagi teen nagu nii vähe , kui peab , aga nii hästi , kui saab . ehk siis kõik on ilusti tehtud , aga ma ikkagi vabast ajast ikka tegelen oma asjadega , et ma ei ole selline , et ma sureks mingi oma töö jaoks . ja corporate lifestyle ei ole minu jaoks , aga sellepärast ongi ülihea , et mul on palju vastu tuldud . Selles mõttes küll . mul ongi tunne , et nagu inimesed jagunevad , vähemalt ma ei taha öelda , et minu vanuses veel , aga just selline esimene ülikooliaasta sellises vanuseklassis on veel nagu 3 tüüpi inimesi , need , kes nagu absoluutselt veel töö peale suvel ei mõtle , on kas ma ei tea , praktikal või käivad rannas või midagi sellist . ja siis on need , kes siis ongi sul , ma ei tea , kontoris tööl , mul on sõbranna , kes ka praegu käib esmaspäevast reedeni 9-st 5-ni nagu pangas tööl . ja siis sul saavad umbes asjad hommikul tehtud ja siis sa passid mängid Candy Crushi seal päeva lõpuni , onju . et mul on üldiselt sama kogemus olnud ja mind täiega huvitas just ka nagu kasvõi vaadates sinu mingeid Sony story sid ja asju , ma alati mõtlen , et okei , kas see on siuke hommikul 9-st clock in type'id või kuidas seal täpselt asjad käivad , aga eks igalühelegi sobibki see , mis talle parasjagu kõige paremini sobib . Loora , sul oli sünnipäev . palju õnne sulle tagantjärgi . kuidas sul sünnipäev möödus , see tundus nii teguderohke . ma ei teinud seekord suurt sünnapidu , et ma ausalt ei jätnud kutsumata . ma olin just mingi , et kus mu invitation oli ? ei , üks aasta oli , mingi 2 aastat tagasi oli minu pool , sina ja Sydney . see oli kõige lahedam pidu , kus ma käinud olen . see oli nagu väga-väga haige veeb , ma just üks päev vaatasin neid pilte ka camera roll'is , see oli era  see oli tõesti nagu epic pidu , ma ei ootanud üldse seda , aga sel aastal kuidagi läks nii halvasti , et ma olin haige pikalt ja siis mul oli hull soov , et ma lähen see aasta reisile sünnipäeva ajal . ma ei kavatse mõelda isegi selle sünnapeo jaoks ja kui ma olin nii kaua haige , siis lihtsalt ma nägin seda kuupäeva lähenemas , ma olin mingi , mul on juuksuraeg , mul on hambaarstiaeg , Maria podcast , ma ei saa minna reisile . ja siis see Rammsteini kontsert ja siis ma lihtsalt olin ülisääd alguseks aga et mul tuleb nii mõttetu , nii igav sünnipäev , sest ma olen suht siuke , osad on sünnipäeva inimesed ja osad ei ole . ma olen sünnipäeva inimene nagu täiesti , no Kristina ei ole . ja siis ma üritasin võtta parimat tavalisest päevast , mis sai , mul oli esmaspäeval sünnipäev aga üllataval kombel see oli tegelikult täiega tore , et mu parimad sõbrannad tulid lihtsalt spontaneously külla ja ja midagi planeeritud ei olnud . It was cute . Kristina on ka varsti . ma just tahtsin öelda , et Kristina , sinul on veel mõned nädalad aega sünnipäevani , aga räägi , kuidas sul Beach Grindil meeldis näiteks . no Looraga koos me käisime , saame koos mõletada . Loora ei käinud tegelikult teisel õhtul , aga no esimene õhtu siis oli väga vihmane , sa vist ju käisid ka ja said seal olin kohal selle vihmasaju all seal . sama , me ostsime mingid 50-sendised vihmakeebid ja valetasime jumala poole lihtsalt . ja mul meeldis see , et nagu esimene õhtu oli nii halb ilm , et teisel päeval
nädal hakkasid kõik paaniliselt otsima vihmakeepe. Siis ma panin mingi story ka kahe vihmakeepiga, et DM-id oli täis mingi, kus sa said? Igalt poolt on otsas. Me olime ka mingi random ehituspoest ostsime ja siit tund ühtegi piiska järgmine õhtu lihtsalt. No mõtle, ma ei tund sellepärast, sest ma ei tahtnud rohkem haigemaks jääda, et nagu näites kogu aeg vihm tuleb. Võiti oli Kristina käes, siis ma vaatan, kuidas on mingi selge taevas ilus päikse loojang. Sa vist teidki nagu kinda haigeks pärast seda beach grind, on ju? Ja ma olin samal saatuslikuks, see oli kohutav. Ja ma mäletan seda, et peale teist, et enda peale esimest õhtut, ma mingi hommikul kell 3 teen silmad lahti see ranna kõrval ja vaatan juba storist, tee kuskil mingi jalutata, kuskil rannas pargis, mine pekki lihtsalt. Walking girl summer lihtsalt. Foril ma alati mingi, lähme kõnnime ja siis me olime üks hetk mingi tee peal, mis viis reaalselt Pärnust välja. Me olime juba seal, mis selle Mai keskuse juures. Oh my god, meil on 10,000 sammu täis juba lihtsalt. Active girl summer. Ja ujumas ja kõik. See oli tore. Ja me ei joondki kumbki seega. Meil oli nagu no hangover grind festival. Aga jah, esimene õhtu. Me üritasime võtta nagu viimast, mis sai võtta sellest. No me reaalselt võitsimegi kõik, mis sellest üldse võtta sai. Tegime vihmatantsu seal natukene ja läksimegi mingi südajal koju. Vähemalt sai ühe naljaka TikToki. Vähemalt sai TikToki. Ei, kõik storyd olid ka nii head. Me olime mingi, oh wow, et te nagu went all in ja me mingi istusime selle katusal, üritasime lihtsalt mitte haigeks jääda. Minu meest esimene õhtu ei läinud üldse arvasse. Peale nagu teist õhtut me olime mingi kurat, et just sai hoo sisse ja juba saigi läbi. Et selles mõttes oli küll kahju, aga muidu oli päris hea vibe minu mõelest ka. Oli küll, jah. Kui me juba siin Beach Grindi ja Loora sinu sünnat puudutasime, siis jätkame suvistel teemadel. Te olete mõlemad väga aktiivsed festivalide ja kontsertite külastajad olnud see aasta. Mis muljed sul näiteks Lollapaloozast jäid, Loora? Kas see on väärt, ma küsin otse, kas see on väärt seda pileti raha? Jaa, no selles suhtes, et see oli jälle kontsert, kus ma käisin haigena, et ma olin Beach Grindil haige, ma olin Lollapaloozal haige, aga ma ei suuda kodus püsida. Ma tean, ma sain nii palju kirju ka, et mingi, mida sa ronid sinna haigena, mu ema oli ka mingi, mida sa teed? Perearst ei kiidaks heaks. Ilmselt mitte. Aga Lollapalooza oli selles suhtes ülilahe. Ma pean ütlema, et 2019 oli lahedam selles mõttes, et sa olid palju tugevamad A-list celebrityd. Et sel aastal võib-olla oli rohkem sellist mingi Rootsi popstaare, kes nagu rootslasi täiega käima tõmbas. Üks chick, kes on neil mingi kõige tuntum, on täpselt nagu Liis Lemsalu, aga Rootsi versioon. Samasugune muusika näeb blond välja, et selline nagu naljakas. Aga minu meest Lollapaloozal selline suurim pluss, võrreldes mingi teisti pidudega, kus ma olen käinud, siis nende jaoks on hästi oluline see hüge vibes, vaata, et seal on nagu terve festivali ala täis mänge, mida sa võid tasuta mängida koos sõpradega, seal on nii palju tasuta mingit nänni, mida jagatakse, süüa, juua, sa lihtsalt kõnnid ringi, sa saad päev läbi sisustada niimoodi ära, et sa reaalselt ei peagi põhimõtteliselt kontserdile minema, sul on ikka nagu fun times, et see oli nagu minu ja Eeriku jaoks täielik šokk, et kuidas nagu kõik asjad on tasuta ja millegi eest ei pea maksma, et noh, obviously sa oled kontserdipileti ostnud, aga Eestis on nii tavaline, et iga lisaliigutus on ju mingi 8 €, 12 €, et siis seal oli näiteks, seal oli mingi tasutuse bull ride ja tüksed asjad. Cool. Et see tegi selle kogu selle elamus hästi palju toredamaks minu jaoks nagu. Ja kõik see, et sa võid mingi oma rätiku seal maha panna, sa võid täiesti istudes kuulata muusikat, et näiteks Lewis Capaldi, ma tean, palju teile meeldib, oligi niimoodi, et ta on A-list celebrity, aga samas enamus inimesed olid pannud muru peale omal rätikud ja siis kuulasid, et istudes, et see on nii cute mu mõelest. Aiga vaib, väikene piknik vaib. Ma ise ei ole kunagi välismaal kuskil festivalil käinud või no väga üldse mitte festivali tal käinud ja siis ongi need mingi klassik Eesti weekend festival ja beach grind, kus mingi iga hinge tõmme nagu sa ütsid, on mingi uus kaardi viibutus. Reaalselt nagu minu, ma olen hästi raha kokkuhoidlik inimene ja kui sa planeerid omale selle Lollapaloozal tripi, siis tegelikult mina maksin lennupiletite eest äkki 30 € edasi tagasi ja ma võtsin majutuse ka nii varakult, kui ma sain, siis ma sain tegelikult suht hilja teada, et ma saan sinna piletid ja majutuse eest ma maksin ka äkki mingi 30-40 € öö. Ehk siis tegelikult sa saad nagu selle sama mingi mega konserti, aga nagu selle hinnaga, mis sa sõidad tegelikult Pärnusse ja võtad selle Airbnb. Et
kindlalt soovitan . Aga kuidas see nagu festivali ala ja ööbimise vaheline transpordisituatsioon oli ? Vaata ja... räägitakse alati , et sul on mingi võimatu taksot saada ja lõpuks sul läheb ikra sinna . see on kesklinna festival , ehk siis ta on niimoodi , et ma ei tea , kuidas ma ütleks , nagu umbes , ma ei tea , Tallinnas oleks Linnahallis mingi suur muruplats okay. . Ehk siis see ongi nagu sihuke , et meil oli kesklinnas majutus ühes , oli äkki 2,5 kilomeetrit jala minna . Ehk siis nagu see on kindlasti kõnnitav , aga näiteks me mõned korrad , kui olid jalad väga väsinud , siis me võtsime mingi elektriratta , mis maksis 2 euri äkki , et ma olen sihuke väga budget girl , nagu girl , et jah mm-hmm. . Ehk kui kuulajad mõtlevad mingitel järgnevatel aastatel , et kas on mõtet seivappida ja minna , siis see on ju rahvusvaheliselt nii tuntud festival ka , et kindlalt . Ajad mullegi isu peale praegu mm-hmm. , rääkisid ära , olen minemas . Kristina , kas Harry Stylesi kontsert oli sama eufooriline kui TikTokis räägitakse ? absoluutselt . oli küll mm. , jaa . millised muljed sellest olid ? ma vaatasin , ma , reaalselt nagu mul tuleb iga mingisuguse , nagu kõik küsimused ka , mis mul sulle on , mis mul sulle täna on , mul tuleb mingi Insta story või mingi TikTok on nagu sellega mälupildis seotud lihtsalt . ja mälestused ikkagi mm-hmm. . Jaa , see oli amazing , obviously , ma ei olnud muidugi seal esireas , nagu need kõik TikToki klipid tehtud on . jaa . aga jaa , ta nagu artistina on nagu ülikarismaatiline , sihuke siiras ja wholesome ja nagu lihtsalt nagu muusikuna ka muidugi ülisuper ja kõik laulud on lihtsalt nagu mingi piece of art . aga kõik see energia ka nagu ja need fännid nagu , kuidas nemad nagu kokku hoiavad ja nagu tantsivad seal kõik koos ja teevad mingi ringiratas mingeid toredaid asju , noh , see oli nagu suur pidu lihtsalt ja nagu suur nagu pereüritus nagu in a party  ma ei tea , see oli hästi wholesome . seal vist on palju seda kommuuni teemat ka , et kõik nagu tema fännid , mis nagu , ma naudin ka tema muusikat , aga ma ei tunne , et ma otseselt oleks osa sellest mm-hmm. suurest kommuunist , mis nagu TikTokis väga tugevalt esindatud on , aga kõik , kelle käest ma olen kuulnud , kellel on olnud õnn teda kuulata , on ka vist nagu väga-väga-väga rahule jäänud mm-hmm. . aga teil koha peal mingit sellist korralduslikku probleemi , mingit kuskile kalli raha eest sõitmist ei olnud ? kõik läks libedalt ? no me võtsime takso sinna , ma ei tea , palju see läks , see on ju maksimum . aga no ilmselt takso oli veits kallim mm-hmm. , kallis . aga see on ka kesklinnas ju , see , see areena ei ole mingi väga kaugel . Mingi... saad bussiga minna , kui tahad . Budget girls , bussiga Harryt kuulama . meil on budget trip , me olime full out , aga ei , muidu korraldusliku poole pealt oli väga sujuv , me läksimegi suht nagu viimasel minutil ka nagu , kell 7 vist nagu olid uksed või varem , aga nagu me läksimegi niimoodi ilusti , et selleks warm-up nagu esinejaks jõudsime . ja me nagu ei pidanud üldse põhimõtteliselt järjekorras ootama , et läksime tripist ülesse sisse nice. , et see oli nagu hästi ära korraldatud , kuigi noh , ilmselt need superfännid läksid nagu mingi 3 tundi vaata varem sinna . kolm tundi , suure... miks nad lähevad isegi mingi reaalselt päev varem sinna järjekordadesse ootama ? ilmselt , aga ei , kui sa ütled praegu Sydney päev , jaa , ma just tahtsin öelda , et Sydney on , see on uskumatu , aga kui sa ütlesid praegu vaata , et päev varem kohale , esimene asi , mis mul meelde tuli , oli siis , kui HM Eestis avati ja inimesed päev enne ootasid . ma mäletan seda . Core memory , kui kõik seal , mis see oli , Postimaja . Postimaja , issand jaa , ma ei ole seal nii ammu käinud . kõik mingi Postimaja ees istusid seal treppide peal , ootasid päev enne . mul tuli siuke flashback sellest praegu . see ongi see vanemate inimeste Harry Style saate . reaalselt , vanad head ilusad ajad mm-hmm. , kui esimene HM avati . kas te tegite suve alguses bucket list'i ka ja kui , siis kuidas teil sellega edenenud on ? sa tegid raudselt . Norra raudselt tegi , ma ei oleks mitte üks aasta üllatunud . ma tegin aasta alguses ei , tegelikult ma tegin aasta , ma teen Change, bro. ma teen iga aasta alguses selle , et mis mu goal'id on selleks aastaks , ma umbes mingi 10 asja panen , seal on nagu sama , seal on nii random asjad nagu mingi mine lumelauaga sõitma , kui ka nagu mingid suuremad asjad mm-hmm. ja siis ma iga aasta lõpp vaatan , et mis ma sellest nendest ära tegin ja mis mitte ja ma mäletan nagu üks suveasi oli see , et ma tahan nagu reisile minna suvel ja augustis lähen nice. aga muidu ma ei, tegelikult ei sa tegid või ? ma ei teinud , mul nagu käis see mõte , ma mäletan seda päeva või mitte päeva , aga mäletan nagu seda , et mul käis see mõte läbi , aga nagu see läks sama kiirelt minema ja siis... ma nagu iga päev tahan teha mingeid ägedaid asju , et mis ma sellest bucketlist'ist teen . ma iga hommik mõtlen , mida ma saan täna teha , mida ma ei ole enne teinud nagu no, . siukse mindset'iga pinna jah . ma olen see vend , kellele nagu meeldib see protsess , selle bucketlist'i kirjutamise protsess , siis sa leiad selle kuskil mingi septembrist oma lauasahtlist üles , sa oled mingi okei, nice. ja aga üks asi , mida ma nagu tahan , mis on mul kogu aeg nagu peas olnud ja nagu eesmärgina on see , et ma tahaks nagu uuesti minna triatloni võistlusele . me eelmine suvi käisime , mõni võib-olla teab . ja siis , aga kuna
see oli augustis eelmine aasta ja see aasta sama triatlon, Elva triatlon, toimus juuli alguses ja ma ei olnud nagu üldse preppinud, aga nagu see tuligi lihtsalt, nagu ma kuulsin, et see on nagu põhimõtteliselt see nädala vahetus, ma ei mingi, I'm not ready, my body's not ready. Ma vaimselt ei olnud valmis, siis ma nagu, jah, juuli alguses. Aga uut ei tule või? Mingit? No Elva ma mitte, mingit muud ikka on. Okay. Eks siis ma peangi otsima mingi muu kuskil mujal linnas, kuhu ma nagu tahaksin minna, aga nagu ma väga tahaksin ühe korra ennast veel nagu proovile panna. Sa tõenud, Kristina on nagu sündinud sportlane, ta mingi sündis juba mingi käelihased, mingi okay, that's true. For real. Ma sündisin nagu. Enda käelihastega tõesti. Ja ta läks sinna triatlonile, ta mingi tegi kaks korda enne trenni ja siis ta sai ikka mingi top kolme positsiooni. Oh, selles suhtes, et Kristina nagu käib jooksumise niimoodi, aga sa ei nagu purposefully ei harjutanud triatloniks nii nagu ma kujutan inimesi harjutamas, et see tegi nagu pool aastat mõtled, et Kristina mingi kahe nädala pärast on triatlon, ma lähen käin korra ühe korra ujumas ja sõitis ühe korra ratast ja siis läks top positsioonile. Oh, on. Ei, see oli kuu aega varem ette valmistus, no. Käsin mitu korda, no. Tegin kõike asju. Mu vend tegi mulle treening kava. Nii. Ma pidin jooksma. Mingi tempoga ja värki. Ma ei tea, mingi tempoga ja värki. See sus, et sul tuleb nagu sport väga naturally ja see on väga impressiv minu mõelest. Ja mul on eraldi nagu sektsioon isegi siin nimega Active Girls Summer ja esimene küsimus on, kuidas kurate mõlemad nii palju joosta jaksate. Nagu ma vajan mul nippe. Mul ei tule see lihtsalt. Nagu, ma olen näinud su TikTok'e ka nagu, sa oled mingi jaa, 10 kilta jälle, ma olen mingi, pff, ma pole kunagi rohkem kui mingi 3,5 kilomeetrit jooksnud isegi. Aga see ongi nagu mind inspireeris see, et nii Kristi nagu ka mul teine, tegelikult kõik mu kolm pestukat on jooksjad ja mina ei ole, et Kristina ja Margaret käisid kogu aeg jooksmus ja ma ütleks, et ikkagi neil tuleb see veits loomulikumalt välja kui minul, nagu ma tean, et sa paed hard worki sinna alla, aga nagu sa paed mingi 17 kilometrit ka, kui sa tahad, niimoodi sa ei harjuta, aga, et siis see inspireeris mind nii väga ja kuna oli see korona aeg ja jõusalli siis end käia, ma ei nullult harjunud nende rühma trennidega, siis ma hakkasingi vaikselt jooksmas käima ja see oli niimoodi, et ma jooksin ainult 4 kilomeetrit korraga, noh, võibolla isegi kõndisin ka, on ju. Aga üks asi, mis mind täiega aitas, oli see, et kui koolis sa käisid kekas, siis oli nagu harjunud see, et nii, jookse nüüd. Aga tegelikult, kui ma päriselt jooksma õppisin, siis jooksma õppisin. Ma hakkasin nagu jooksmas käima. Siis ma avasin, et nagu kõige easyim on see, kui sa jooksed nii aeglaselt kui võimalik. Et see on nagu peaaegu kiirkõnd. Et selle asemel, kui sa nagu ära väsid, siis sa ei kõnni, vaid sa tõmbad selle tempo nii madalaks. Ja see aitas mul täiega vastupidavust ehitada. Okay. Ja täna ka, et kui ma ei olnud, täna veile ma käisin jooksmas pärast seda, kui ma olin mitu nädalat nüüd haige olnud, jooksin 6 kilomeetrit ja ma jooksingi seda nii aeglaselt kui võimalik, et see oli aeglasem, mingi 4 minutit aeglasem kui minu tavaline aeg, aga see aitas täiega, et ma ei jäänud seisma, vaid lihtsalt üli vaikselt. Ma just tasin öelda, et igakord, kui ma näen kummagi teie jooksmise stoorit, siis on nagu üks kahest stsenaariumist. Kas ma olen mingi, oh my god, jaa, peaks ka paar sammu tegema oma magamistost kaugemale või mul tegib vastupidi räige trots ja ma olen mingi, ah, never mind, panen Instagrami kinni, olen mingi midagi, ma lähen pikutan TikTok ja sedasi, aga mul on hea meel, et sul on ka mingi reaalne, nagu siuke praktiline nip, sellepärast, et ma olen tahtnud nii, okei, okay. Mida ma reaalselt valetan, vaadake mind olemas, ma olen nii, ma olen nii ammu tahtnud jooksmisega alustada, ei lihtsalt nagu ma räägin vahel, et storyd nagu hit the spot ja ma olen täiega nagu inspireeritud, tavai, ma tahan ka see nagu active girl'i alla. Nojast, ma käin ükskord jooksmas, ma ei saa püsti tõusta, mu mingi põlved valutavad täiesti cancel, nii et selles mõttes, kui ütled, et Kristina on loomulikult väga nagu, mis see sõna on, sportlik, siis ma olen nagu risti vastupidi. Aga no see on väga inspiring, nii et kõik, kes on see suvi tahnud seda nagu jooksu girlit endast üles äratada, siis see on see inspiratsioon, mis ta praegu vajasite, ma kujutan, et this is your sign. Yes. Tuleme korraks selle paketisi teema öörde tagasi, sest me tegime Franz Malmsteniga kevade lõpus ka siin podcastis episoodi ja seal ta jagas meile igasuguseid nippe ja soovitusi just selle oma paketlisti koostamisel. Ja siis ma tasin teie käest kourid, et mis on teie top soovitus, kuhu, ma ei tea, suvel näiteks, mul on alati kaks asja, mis ma küsin. Esiteks, kuhu suvel sõpradega ujuma minna ja kuhu suvel sõpradega õhtul välja minna. See need on nagu nii summer things, nii et ma väga tahan teie soovitse. Ma rääst panen kirja. Nii, go for it. Sa oled mõelnud, eh? Ma ei ole mõelnud, aga ma praegu mõtlen siis. Nii. Ma olen valmis, no, ma olen valmis. Ma olen nii, ma olen nii, ma olen nii, ma olen nii. Kas selle alati nii palju rahvast? Sa lähed sinna külje peale, mitte sinna main beachi. Mitte main beachi. Aga kas see külje peal pole mingi oksad muld, siuke veits? Ei, ma lähen alati sinna nagu veits enne seda main beachi. Ja seal on jumala vähe rahvast ja nagu nii mõnus. See on nagu, kui sa elad siin Tallinna kandis, siis see on best place minu mõelest, kuhu minna. Okei.
Nii. Ja, ma siis pean nõustuma. Eelmine aasta ma käisin Paljassaare rannas ka ja see oli ka väga vibes. Ei olnud. See on, et see on nagu järves on vaat soojääm ikka. Kui ei, no muidugi, jah. Aga kestab karastada ennast natukene. Ei tee paha. Siis Paljassaare rand. Väga vibes. See on kiigud ja värgid, särgid ja ilus, kaunis, loodus. See on cool. Jah. Kuhu sa õhtud läheksid? Nüüd praegu, täna õhtul või? No näiteks. Ma tahaks Männikule minna ikkagi. Võib-olla saarda. Yeah. Ma ei teagi, kus mul sükka mingi õhtune lemmik chillimis place on. Nagu ma käin hullult palju. Ujuma või? Ei niisama. Niisama õhtul. Okei, me räägime peokast nüüd. Aga nagu pidu või nagu chill? Ei, ma ütleks pigem sükka chill. Sükka paari sõbraga. Teeme veits pinksi, kuhu me edasi lähme. Pinksi? Tellarissoni kontorist saab pinksi teha. Nii et pull up. See on nii väider, kogu aeg kui ma arvasin, et, et ma kolin kalamaja, siis ma hakkan käima nagu telliskivis ja mingi kesklinas ja legit ma ei käi üldse telliskivis. Päriselt? Jah. Sest kohe kui mina Heleniga sõbraks sain, kes on ka sealt kandist nagu pärit, või no mitte pärit, aga elab seal kandist, siis ma olin kohe päeva pealt, ma tean mingi kalamaja huudi, mingeid väikseid kohti, nagu me oleme jumala palju pinksi käinud seal tegemas. Ma nagu küll, kui ma seal elaksin, ma kasutaks marm väga ära seda võimalust. Jaa, no ma ei tea, ma olen hullult sükka, et mulle meeldib jalutada, siis ma juba kõnnin suht kaugele, et... Sa oled juba liiga kaugele tellistamist lihtsalt. Ma käin kas reidis või stroomis nagu tegelikult kõige rohkem mingi niisama lihtsalt nagu õhtul õues väljas, kui ma ei tee mitte midagi nagu, et lihtsalt lähen koogi, siis need on kaks kohta mul tavaliselt. Okei. Okay. Need ei ole üldse nii põnevad väga. Need on tegelikult jalutaja inimesed. Jaa, ja, mulle meeldib suvel see mereparkla. Sest ma olen seal, nagu eelmine suvi käisin seal paar korda niimoodi tantsimas ja nüüd see suvi jõudsin ka isegi ühe korra. Ja see on nagu eriti mõnus, kui on nagu soe õhtu ja see on see summer breeze tuu lihtsalt seal mere ääres ja kui mingi normus ka, see on nagu minu mõttes nagu idekas. Et mulle meeldib täiega see outdoor vibe. See on lahe koht ja täiega. Te olete täiega outdoor girlid mõlemad ja ei, see... nagu Loora sa tõid ka aiga mõnedega, et mõne story, et mingi see on sinu märk, mine oma sõpradega õue, siis ma olen mingi Helen ja Anna, lähme õue. Siis me oleme mingi tuleme istuja musja terassi peale, davai, me oleme nüüd õues, what now? Ma ei tea, mul tõeb nii räiga mase peal. See on kuidagi see, kui sa oled Elvas elanud, siis seal ei nagu vanemaid iga, et mine õue, mida sa passid siin toas mingi oma aega ära, mine õue. See olidki nagu, see on nagu kaasa jäänud lihtsalt, et kui ma olen kodus, ma mingi, miks ma õues ei ole? Ja ma reaalselt käin padukaga ka näiteks kõndimas, mis on nagu nii väga kriisi, ma tean, aga ma reaalselt käin nagu. See on näiteks põhipõhjus, miks ma endale koera tulevikus tahaksin, sest mul on tunne, et koera jalutamine on selline, et iga ilmaga sa lihtsalt lähed ja siis sa juba oled nii rohkem nagu outdoorsi tänu sellelega. Sest ma ei oleks juke, kes suudaks lihtsalt paugust jalutama minna. Ma nagu reaalselt kõnnin siin mingi majada vahel ühe kilometri, olen mingi tavai aeg koju minna. Ja. Ma ei fanna ka jalutamist nii palju, sest ma nagu väga kärsit. Sa hakkad kohe jooksma. Ma tahan nagu hästi kiiresti nagu kõik ära teha, mis on vaja teha. Reaalselt, kui sa oled kunagi Kristi nagu koos kõndinud, ta kõnib vist kaks sammu sest eespool. Ma pean kogu aeg esimene. Active girl. Ta peab suve vormi hoidma siiski. Heel on võistlus ja ma pean ei saama. Traatan ju sain kolmanda koha tau. No näe. Sul on see competitive vaim on sinust aeg olemas. Mul on, aga samas mulle ei meeldi ka või nagu see tegitab ärevust, obviously. Aga ma ei tea. See on siuke, et ma ei taha üldse, aga kui on nagu, siis ma lähen kaasa. Mul on täiega see toxic competitiveness. Nagu, kui ma ei... Kui ma ei võida, siis ma mõtlen järgmised kaks aastat selle peale. Ei vaata, siin ei ole isegi seda lauset, et kui ma ei võida, ma ei kaota kunagi lihtsalt. Ma käisin neile pinksi mängimas ja ma ei oska pinksi mängida. Nagu ma olen aus, ma olen reaast mingi, no nüüd mingi 7,5 kordelus pinksi mängid ja ma lihtsalt ei kaota. Ma teen oma reeglid, ma teen oma punktid, nagu ma ei kavatse reaast kaotada. Nagu rommi. Ei, nagu ma reaast, ma sellepärast vihkasin kekat näiteks koolis, sest seal nagu ma ei olnud mingi pooltru, kes sa mingi jaada vaidem oma reeglid. Seal oli ikkagi nagu suht hirmus ja ülirõve. Tunne oli kaotada. See oli see nagu toxic competitiveness minus. Aga nüüd praegu reaas, kohe kui mingi mäng on lahti, ma ei kaota. Nagu sa teed oma reeglid seni kaua, kuni sa oled võitnud. Ja nii ja kõik peavad kaasa minema nende reeglitega. Absoluutselt, kindlasti. Mul on üks selline väga fun küsimus ka siia. Backstory on see, et minu personality trait on iga nädal mõelda Hot Girl Summerist mingi uus väljend. Nagu, no näiteks mul on olnud Hot Girl Summer, mingi Relationship Girl Summer, Single Girl Summer, Sick Girl Summer, Working Girl Summer, nii et Miss Girl Summer teil see aasta on. Mulle on mingi Hustling Girl Summer. Hustling Girl Summer. Nagu Overwhelmed Girl Summer ka lihtsalt. Kõik on kuidagi see suvi hästi palju nagu tööd, igast nagu mingi käimised ja nagu töö ka lihtsalt. Siis mingid enda nagu asjad üritud mingi oma... Suht igal rindel nagu. Igal rindel ja mingi rügamine käib. Aga jah, ootan augustit, siis ma kavatsen puhkusele minna.
Nice. Siis on võib-olla uue väljendi anda sulle. Yeah. Mul oli täiega plaanis mingi hot girl summer. Ja nagu tegelikult on olnud ka, nagu sessus ilm on olnud väga halb. Ja yeah. see, et ma olin nagu kolm nädalat haigis nagu reaalit. Mis olnud, ilm sul halb on olnud? Need kolm päeva, kui oli soe ilm, siis ma olin haige. Eks siis ma olin toas. Ja siis ma olin kolm nädalat haige. Ma käisin haigena festivalil haigena peal. Ja siis, kui ma sain enam-vähem terve, eks siis sadas mingi nädal aega. Nii et suht siuke sick girl summer esimest korda elus, ma ütleks. Mm-hmm. Ma ei tea, mis teemad nende koronade ja kõigega on, et haiged, nii paljud on haiged. Mm-hmm. Aga mul oli plaanis hot girl summer ja selles suhtes pool suve veel ees ei tohi kõike maha kirjutada, nii et yeah. ma ikka püüdlen sinna poole. Ei, mu toxic trait on see, et kohe kui on juulikuu, siis ma hakkan sügisele mõtlema. No ma aga ei tohi. Kõik, ma arvan. Ja sest ma isegi siin kirjutasin mingid laused, et kuidas veel suve lõpust viimast võtta, ma nagu Maria, pool suve on reaalselt veel ees. Ja nagu augustiga. Tegelikult august on alati kõige tegusam kuuga, sest sa saad aru, et perset, september on kohe siin, et sa oled mingi tavai reisile sinna. Okei, no me suve teemad oleme nüüd päris põhjalikult läbi närinud ja ma tahaks täiega teha väikese rapid fire questions vooru, et veits meie ajusid raputada. Ainult, et noh, rapid fire questions ja mõte on vist tavaliselt tegelikult see, et sa nagu ootamatult küsid midagi ja inimesed peavad üliruttu vastama. Aga kuidas mina seda tõlgendan, eriti nagu podcasti külalistega, on see, et see on lihtsalt võimalus küsida kõik mingid kõige randomimad küsimused ühe blokki all ära, nii et ei pea neid nagu ülejäänud jutuga siduma. Nii et alustame, mis teie lemmik Netflixi showd on? Mis te nagu top 1 soovitas? Jah, top 1 soovitas. Top 1? 3-2-1 läks. Ei, mitte top 1, aga mis mul on praegu pooleli ja mis on hea, on see Better Call Saul. Better Call Saul, selge. Ja mul on praegu pooleli Umbrella Academy. Vaadatud. Aga kui Money Heist Office, I could go on. Ma tean, see on alati nii raske küsimus ja sellepärast ma teie käsele küsisingi lemmik jook. Vesi. Ei, okei, kas juba mingi summer cocktail vibe drink? See on joo. Ma ei joo, jah, väga ma siks. Mimosad? Võibolla üks asi, mis ma vahest nagu võtan reisidel restoranis, on nagu Sprite, eriti Aasias. Okay. Aga kui sa Coca-Cola Zero praegu ütled, siis see on kõige klassik, on mingi huub jook. Nagu, jah, nagu võibolla Sprite, siis sellisel juba. Okay. Minu lemmik on kookosvesi. Eriti viimasel ajal ma nagu... Unpopular. Okei, okay, wow. Quirky. I'm different. Kas te olete hommiku võhtu inimesed? Hommiku. Päriselt? See on hommiku. Ma ei jaksa enam midagi õhtut teha. Mulle vanaks jäänud. Sa oled õhtu inimene. Aga minu pääs ei lähe üldse kokku selle pildiga, mis minul nagu sinust peas. Tundega sükkes sa mingi, siis just ütlesid, hommikul, pum, teen töö ära, trenni. Ma teen sellepärast, et ma tahan nagu need kaelast ära saada, mitte sellepärast, et nagu ma oleks hommiku inimene. Okei. Ja see oled päris... Nagu mulle meeldib, tegelikult nagu õhtuti meeldib mulle asju teha selles, mis mulle meeldib õhtuti trenni teha või sõpradega kokku saada või filmavad, et mulle meeldib nagu õhtu aeg rohkem kui hommik. Nagu hommik seostubki minu ajaks mingi tööga ja mingi kohustustega. Õhtu on nagu fun times. Mul on täpselt vastupidi, hommik on motivation, õhtu on depression lihtsalt. Oh my god! Kogu pimedus minema mõelda. Oh my god, see on hea mõte. Ma pärast helen peab selle kohe ära märkima, et mul meelde jääks. Ühesõnaga, me oleme siis hommiku girlid ja sina oled meile õhtune daam. Don't lady. Ideaalne koht esimeseks dateiks. Ma panen ka kõik soovitsud kirjaliselt. Jalutama. Stroomi. Ma olen täiega tiim jalutama esimeseks dateiks. See ei pea nagu kohe otsa vaatama. Ja minu mõelest see on aus. Ja see ei pea nagu otsa vaatama ja siis te saate nagu rääkida asjadest, mis teie ümber toimuvad ka, et kui ma kujutaks ette, et ma olen nagu restoranist nagu kahekesi, siis mul oleks mingi blokkeest, mingi oh my god, millest ma talle nüüd räägin. Nagu see õues jalutus on mingi, vaad seda autot seal, oh vaad see maja näeb nii lahe välja, et nagu siis kuidagi läheb jutt lihtsamini jooksma. Ja ma olen nõus selles mõttes, et väljas midagi kindlasti. Jaa, kindlalt uue. Kino välistaks esimese teidi pool, kuigi nagu been there, done that. Sul rohkem, mis siis teite on, sa saad rääkida, ma ei nagu... Jaa, no mul ongi neid kino teite tegelikult mingisugust palju olnud, mis on tegelikult nagu minu jaoks nagu hea variant, aga see pole nagu ideaalne, sest nagu selle peab rääkima. See ei nagu... räägi, see peab tundma üks teist, jah. Jaa, aga kino on hea, kui sa kombineerid seda midagagi. Kõigepealt kinno, siis jalutama või kinno ja siis sööma või sööma ja siis kinno, siis on hea. Yeah. Yeah. Olso mulle nagu ideaalis meeldiks nagu first date, mis ei hõlma nagu raha raiskamist, sest võibolla näiteks mulle see inimene ei meeldi ja ma tunneks, et ma nagu raiskan seda raha mõtetult. Ma nagu läheks Budget girl summer. Ja siis mingi
ma ei tea, sööks enne kodus või midagi. Ma ei tea, see tundub mulle imelik. Nagu, et mul on näiteks vahest on seda, et ma olen restoasse sööma ja mul ei maitse toit ja ma reaalselt sisemiselt nutan, kui ma pärast peab maksma selle eest. See on pet peeve. Siis ma ei tahaks nagu esimesel teidil ka väga mingit raha raisida ja ma ei tahaks ka panna kutile seda survet, et ta peab maksma. Oota, aga Kristina, mis su siis see ideaalne koht oli? Kui kino on out? No, jooksma. Mere ääres. Jooksma kõndima. Mingi ratastega sõitma minna või rulaga. Ratastega sõitmine on väga hea. Ja nagu mingi, no mere ääres on kiigud, siis on nagu ideaalne, et saate kiikuda ja... See on lahe spot ja riigi teel on need pikad kiigud. Kuidas keegi kutsuks mind essaletiidile ratastega sõitma? Nagu mitte, et lähme kiikuma ja ratastega sõitma, siis on võibolla leimaga, et nagu lähme ratastega sõitma, see on nagu lahe tegelts. Ja siis sa näed nagu tee peal kiik, sa mingi, oh, kiiguma veids. Kiigute. Lähme teine mingi pulli. Okei, no mänguvälja kiikumine, see on kõik tore, aga see ratastega sõitmine seal. Ma olen peale esimest kilometrit mingi higistan, ei jaksa conversationit üle hoida. Panu olema mingi oota, lähme veits aeglasemalt. Aga siin on, see on nagu erinevatel inimtüüpidele mul siin igasugused ideid. Ma ei olnud valmistunud, et keegi minu käest küsib. Ei, jalutamine on hea. Ja siis tuleb õigelt jalanud jalgapanast. Ma olen teinud seda, et ma panen nagu mitte jalutamisjalanud ja siis sa nagu üritad tempot hoida, aga see ei tule üldse välja. Siuke väike snack on ka hea. Sööma? Ei. Mul on nii suureng saa, et inimest ees süüa ka. See on, tegelikult tahad mingit pitsat võtta täiega, nii sa võtad mingi viisaka salat ja üritad üli posh olla. See pole väga vaib. Nii et jah, jalutamine on hea. Aga näiteks, ma arvan, et jalutamise puhul minu jaoks on oluline, et ma jalutan ka kuskil, mis on nagu mitmekesine. Ma ei suudaks kuskil promenaadil, ma arvan, enne jalutada. Et ma nõustun sellega, et peab olema nagu midagi, mida sa saad näha, millest juttu teha või alla mingid inimesi kasvi, et siis te saate mingi just. People watchida koos või see on nagu, see on väga lahe. Ma ei ole pikemalt mõelnudki selle peale, aga teie soovitused olid väga head. Jalutamine. Nüüd mul on ülioluline küsimus. Mis teie lemmikrõbinad on? Saad aru, kui ma kuulen seda sõna krõbinad, ma mõtlen instantly kassitoidule. Ma ei ole mitte kunagi elus krõbinaid söönud. Mida sa ütled siis nende kohta? Kelloksid või? Nagu müsli või? Need ei ole ju müsli. Ma ei ole rast krõbinaid söönud. Kukikrispid pole müsli. Siniminis. Ma leksid pole mitte ühtegi maitsend, ka ma olen neid pruune palle maitsend. Cancel this girl. Aga ma ei ole söönud. Oh my god. Loreks sa pole krõbinaid söönud. Mida? Ma isegi, kui ma nagu loen sõna krõbinaid, siis ma mõtsin nagu, mis see on. Kus ma mäletan, et see Ei, ma olen ainult see neid puune pallikesi. Ma ei tea, neskuiki pallid äkki või? Siis sa oled ju. Aga need ei ole it muidugi. Aga nagu krõbina, nagu jah, ma nagu, ei, see minust mööda läinud täiesti nagu. Okei, healthy girl summer. Neskuiki ole krõbinad või? Ei, on. Ma räägin, et see ei ole it, et see ei ole hea. Mulle ei väga meelde. Minu lemmik on mingi cheap ass šokolaadiriis riimist. Nagu need hästi väiksed terad. See on lihtsalt palju hästi, nagu lusika peal tuleb hästi palju. Aga kas te sööte nagu piimaga neid krõbinaid? No mulle ei maitse piim ka vaata. Ei, nii sama. Nagu krõbina kassikausis nii sama. Ei, näiteks, ma mäletan, kui ma kunagi väga noorena neid palliksi sõin, siis ma sõin neid joogijogurtiga. Ei, see on ka hea, see on hea. Neid frostisi saab ka jogurtiga süüa, aga kõik muu on ikkagi piimaga pigem. No ma olen siuke cookie crisp girl, vahel siniminid ja siis need nagu, mis on siuke tšokolaad ja nagu kausikesed. Nagu siukses kilepakendis, need on super. No ühesõnaga... Ma olen mitte ühtegi, mis proovinud, me peaks tegema... Ma just tassin öelda, et ei peale seda salvestust, me läheme basseini äärde, ma toon sulle frostisid toasta. Nüüd mul on paar spetsialiseeritud küsimust. Laura, kes on su lemmik töökaaslane Maihitsist? Kõik tahad, ma ütleks Jüri Pootsmaran. Ma arvan, et ma saan kõigi hästi läbi, aga võibolla ma ütleks isegi Indrek Vaheoja, kes on siis Winnie Puhhi esilaulja. Ja kes on teie, Kristina, lemmik Sony Musical artist? Ainult üks. Kõige lemmikum. Ühe kõige lemmikum abad valima. No, ma olin siis Harry Styles ja Rosaria ja Doja Cat ja Lillasek. Ei eestlaste seast. Eestlaste seast, jah. No muidugi, ma valiks Harry Styles. Siis on lihtsam, või? Jah. Siis Erika Max for sure. Okei, tavai. Mis teie äratuskella, Helinad, on? Ma olen väga curious.
See on meie thing siin podcastis ka, ma ei tea, kas te olete kursis. Mul on rahulik, ma muutsin selle ära, mul ei ole see klassikaline äratuskeline, aga mu kutil on samal kella ajal äratus, nagu kui ma ärkan kell 9, kui ma teen kodukontorit ja temal on see rets alarm ja mul on see rahulik ja see rahulik ei aita, kui samal ajal kõlab tema see rets alarm, just üks päev mõtsin sellele. Ma kutin, et mõige kaos teil hommikul on, kui ühel on mingi üli zen, mingi dandandand ja siis teine plastib alarm. Mul on pandud rahulik, kust ma seda alarmi kuulen? Mina mingi aeg nagu vahetasin, sest mul oli ka see iPhone'i see original või see, mis automaatselt on ja see tikitas kohe mulle mingit anxiety, kui märkasin, siis ma vahetasin mingi aeg ära, panin selle... Te võite kohe mikrisse seda lasta. Silk on hea. Aga nüüd see jääb minu närvi. Aga ei, lase silki. Ma üritan seda leida. Aga milline see nendest on siin alarm? Kus ma tean? Ei, oota. Boomerid oma iPhone'iga. Mine, see tähendab äratuskella appi. Ma mille lasta. Nii. DJ Sikest. See on vibe. See on see samas ei ole enam vibe. See on nii kettas see mindiga hommik. Ma ei vaheta ära kadu. Vana hea ema telefoni helin. Aga kust ma võtan siit sinna? Vaatame. See on alati nii suur hassel selle helin laskmine. Sul on ripples siin praegu. Nii. Laseme. No nii. Ripples. Võtta peale. See on mõnus. See on mingi jooga vibes. Mul on selle vanema. Ta läheb nagu vaiksest valjemaks. Jah, see on nice. Jah, see on hea. Mul on ka midagi sarnast, jõike mingi dõndõdõdõdõdõdõn. Silk ei soovita siklikult, see ikka ei keri. Silk on cancel. See on cancel. See on telefoni helin ka, vaata, siis see on nagu kohe juba. Ma ei ole seda kellegi kuulnud. Ma ei ole seda helin. Okei, ma ei ole seda helin. Siis jälle teema. Mis teie viimane Instagrami search on? Kui teile juba telefoni käes on? Ma ei pea vaatama, aga mul on just Live Nation Estonia followga. Represent. Sest ma tegin eile ja seda kontenti. Minul on... Nii. Bad girl, Riri. Inspiration. Ma ei tea isegi, mida ta postitab, peaks vaatama. Ta ei postita väga tihti. Okei. Seega sealt ei saanud midagi põnevat teada. Oh no. Kas ta on Sony artist või? Ei ole. Kas ta on independent või? Ei. Okei, siis juba ütlema. Inside jutuks läks praegu. Rääkides Instagramis, siis nagu ma ka episoodi algus mainisin, siis ma lihtsalt kuidagi ei saa mööda nendest sotsiaalmeedia teemadest mitte üheski episoodis. Ja näiteks meie eelmise suve episoodi külal, siis Andrei ja Robin, nad ei olnud kursis, miks Snapchat on välja surnud, mis asi on Be Real, mis asi on Snappi Score. Nii et mul on väga hea meel, et meil on siin täna natukene selles valdkonnas kogenenumad neiud. Aga arutame, kas Be Real on uus Snapchat? Ma ei tea, kas see on uus Snapchat, nagu Snapchat läks minust mööda, aga mulle piiril täiega meeldib. Mulle alguses ei meeldinud, aga nüüd mulle meeldib. Ma tegin mingi 5 päeva tagasi selle ja mul on täpselt mingi 5 sõpra seal. Mul saab kohe 2 kuud täis, nagu niimoodi, et ma on iga päev postitanud. Me kasutame veits erinevalt piirili. Tegelikult ma vist kinda lõpuks tegingi sellest survest, et ma vaatan, sul oli ja mõnel sõbral veel, et siis ma olin mingi, et no okei, ma teen ära, siis ma tegelikult olin sellest kuulnud juba mingi 6 kuud läbi TikToki, aga kuidagi ei jõudnud selle tegemiseni. Ma ei tea, tundus, et see nii ei lähe läbi. Aga nüüd ma ikka nagu saan nii palju sõbrakutseid sealt. Aga mis me kasutame veits erinevalt, et sulle meeldib see idee, et seal on nagu see 2 minutit aega ja sa reaalselt näedki, mida sellel hetkel su sõbrad teevad. Et siis mina olen nagu kuidagi hakkanud seda kasutama niimoodi enda jaoks, et ma, kui see teada tuleb, siis ma üritan leida selle ühe hetke oma päevast, kus ma teen midagi meeldejäävat jägedat ja siis ma pärast saan nagu memories, vaata, jääb sinna kalendrisse ja siis ma näen sealt kalendrist täpselt mingi, selle peal ma käisin seal ja siis ma tegin toda ja siis mul on nagu see veits nagu ma eelmine aasta tegin seda 1 second a day, oli see cap. Et siis on nagu 1 sekund sinu päevast, siis ma olen nagu veits sellel põhimõttel seda kasutanud. Ehk siis sa pole riil. Ma tegelikult pole riil nagu. Jaa, nagu see oli see, miks ma täega ootasin, et seda alla laadida, sest ma olin üli ja meis sellest mõttest. Mul oli alguses 4 päeva järjest pilt oma elutuas, nagu minu mõelest see on igav. Ei, nagu mulle täiega meelib see mõte, et kõik teeksid sellel õigel ajal, aga minu mõelest see, et annab võimaluse teha hiljem, nagu võtab selle mõtte ära, sest siis kõik on mingi, võtavadki kõik artsima hetke ja siis kui mul ei ole terve päev ühtega artsit hetke, ma panen elutuast pildi, siis ma lihtsalt tunnen ennast halvasti võrreldes teistega. See võiks olla ainult see 2 minutit ja siis nagu minu mõelest seal oleks nii palju rohkem nagu, umfi. Minu mõelest seal on mingid teised probleemid ka selle appiga, ikka näiteks see, sa pead kõiki vastu followama näiteks, vaata, mida mina algus seal tean. Ma mõtlesin, inimesed saad vaadata, mida ma teen vaata, aga ma ei pea vaatama, mida nemad teevad. Et sa pead nagu ainult niimoodi. See on mingi discovery teema ka ju, et sa saad nagu mingi avalik konto. Ja aga näiteks discovery all oleks jumal äge, kui sa oleks nagu localized discovery, et hetkes on ainult see nagu ülemaailmne, aga jumala lahe oleks
vaadata Eesti nagu, et mida mingi eestlased erinevalt mingi üle Eesti teevad vaata. Jaa. Jaa, ma nõustan. Ma võibolla olen ja veits nagu hypocrite selle appi suhtes, et ma natuke teistmoodi seda kasutan. Aga ega nii paljud kasutavad nii nagu sina. No, nii et see on nagu mõlemal on oma plussid miinused. Et minu puhul on nagu lahe neid järgi vaadata hiljem, sest ma olen neid saving nagu telefonisse ja sealt albumist. Aga teisel juhul nagu on see lahe, et sa näed, mida su sõbrad just praegu teevad. Et sa ei pea neile kirjutama, sa näed, et noh. Mis what are you up to nagu. Ja täpselt, sest minu jaoks see nagu asendab täielikult Snapchati praegu. Selle, nagu kuigi ma kutsusin Snappi juba ammu ära, see kuidagi ei olnud enam teema, aga siis ma ei teadnud aga absoluutselt, mida keegi teeb. Mul oli siuke tunne, et ma olin täiesti ära cutitud ja nagu pooled jutud läksid minust täiesti mööda, nii et Be Real on mind nagu natuke tagasi sinna social circle'isse pannud, aga see pole veel nagu päris sama. Mul on siuke tunne. Mul on tunne, et see saab aina popimaks, sest ma olen näinud, et minu töökaaslased on näiteks piirili teinud omale, kes on siuke veidi võibolla vanem sihtgrupp ja mingit täiesti kogu nagu... Kogu absoluutselt. Mis me Instagramist arvame? Sest meil on iga koosolek, mis meil Eleni ja Annaga on, me oleme mingi okei, kas on üldse teema? Kas meil on üldse mõte, et siin on kunagi enam postitada? Mis seal toimub? Nagu antke mingit lootust selle kohta mulle. Lootust? Lootust? Lootus on lallide lootus. Ma ei tea Instagrami juurest, kõik selleks lihtsalt, et meid sealt eemale peletada. Eks? Nagu nüüd üritad mingi TikTok, ma ei saa aru sellest nagu, miks sa pead üritama olla sama? Nagu TikTok on nii supreme lihtsalt nagu... Ma reaalselt kogu aeg kurdan Kristinale, kus ma lihtsalt, ma ei saa Instagramiga läbi. Et tegelikult on nagu tore näha, kui nagu teised sisuloojad ka postitavad, kui neil on nagu probleeme lehega, siis sa ei tunne, et sa oled üksind, et sa üksi teed neiga halvasti või ma ei tea, inimesed ei tunne huvi su sisu vastu, et tegelikult sa näed, et selle taga on nagu algoritmilised põhjendused. Yeah. Et mul on nagu lambist hakkad see app glitchima, et ma olen saanud seda mingi pop-up message'id, mida ma olen mingi Redditist ja Google igalt poolt otsinud, et mul tuleb reaalselt mingi pop-up pakka Instagramis, et you have taken too many actions, this may result in ma ei tea, bla bla bla, et me piirame su tegevust. Kuigi ma olen just mingi hommikul üles särkanud ja ma ei olegi jõudnud mitte midagi Instagramis teha. Ja siis see paneb mind nagu hirmul, et oh my god, ma ei julgegi seda appi avada, et pärast ma saan veel mingi blogi vaata, just. Ja tegelikult nagu see vist on mingi appi glitch, kui ma olen googeldanud, aga keegi ju Instagram midagi ise ei adresseeri, siis see, et neid riile pushitakse nii tugevalt, et muurilidel küll väga mul paremini ei lähe nagu. No mul reelid lähevad nagu paremini kui feedi postis vähemalt praegu, aga kui ma vaatsin just Redditis oli keegi teinud mingi uuringu, et feedi postitused levivad 44% vähem pärast nüüd seda viimast mingit reelide tulekut kui muidu ja mina olen seda nagu enda pealt tullult hästi näinud, et reaalselt ongi, et eelmine suvi olid need numbrid reaalselt nagu mega palju suurem ma pidan nüüd tegemagi, et näha on, et Instagramis on nagu pärsind see ja üks asi, mida ma võibolla nagu tunnen, kuna mul on kaks kontot, vaata, Laura Home on siuke väiksem ja Laura Eksu, kuna ta nii kavaltsed on suurem ja ma nägin keegi postitas kugi Redditisse või kus ma lugesin, et mis kasu on sellest suurest Instagrami kontost, kui Instagram enam isegi ei näita su followeridele nagu postitus, et kohati nagu ma tunnen, et mul ei ole üldse mõtet sellel followeri numbril enam, et nagu mingi Laura Home'i postitus, et vahepeal on täpselt sama mingi reachiga sellepärast, et Instagrami algoritm ma olen nagu muutunud, et kui vanasti nagu aitas see, et sa oli rohkem follower ja sa jõudsid rohkem inimesteni, siis ma ütleks, et nüüd see ei ole enam üldse nii oluline. Räägid nagu tõeline sotsiaalmeedia spetsiaalist. Jah, reaalselt. Ma nagu mäletan neid aegu, kui tulid storidesse teiega uuendusi, mingi question boxid ja nagu storid pop-offisid. See oli nagu selline viimane üli tore aeg. Ja peale seda ma olen andlis täiesti nõutu. See on, jah. Mulle meeldib nii väga pilte postitada. Sama. Nagu videode tegema võtab nii palju teist. Ja ma tunnen, et nagu see on nagu ka jälgijate suhtes veits ebaus, et sisuloojad postitavad TikToki ja Instasse seda sama kontenti nüüd sellepärast, et sul on vaja neid reelse panna ja siis sa panedki ju selle sama, mis sa oled nagu TikToki jaoks ka teinud. Et noh, väga paljud suured sisuloojad, keda ma ise jälgin ja fännan, on hakkanud seda tegema. Et see on nagu veits säädsest, mis mõte on sellel topelt postitamisel vaata. No ma olen ka seda teinud ja muu nagu point on see, et kui ma nii kui ei jaksa mõlemasse teha ja kui ma juba TikToki teen lasta siis olla, no Instas ka on, aga mul on tunne, et kõik on seoses sellega segaduses. Ja rääkides TikTokis, siis kuidas teil TikToki addictioniga lood on?
No kuna ma kasutan nagu töö jaoks ka seda nii palju for research purposes and stuff, siis nagu ilmselt seal tuleb screen time ja nagu ma ei saa aru siis kas, kus see piir nagu on, kas ma olen addicted või siis lihtsalt see screen time on nii suur, sest ma olen nagu tööl nagu nii palju tunde nagu seal. Ma just mõtlen, et see balans tundub nagu päris keeruline. See on veits paigast, jah. Aga no ma niimoodi kodus ma tegelikult ei scrolli nagu nii palju. Mingi tund on siuke maks, kui ma olen mingi, et okei, et nüüd läks veits paljuks, et nagu, kui ma nagu pärast tööd on nagu jään niimoodi voodisse scrollima, siis nagu üle tunni tavaliselt ei tule juurde nii-öelda. Et noh, kindlasti on addiction, seda nagu ei saa välistada. It's there. It's there. Aga ma ei tea, kuna see ongi jah tööga nii seotud, siis ma ei suuda nagu ennast seal kõrvale nagu väga tuua. Mul on tunne, et reaalselt TikToki scrollimine on praegusel hetkel produktiivsem kui Instagramis scrollimine. Jaa, sest ma näen seal rohkem mingeid nippe, naljakaid. It's practical. Ma lähen Instagrami ja ma lihtsalt olen nagu täiesti teed. Bored nagu mingi... AF nagu. Vaatad eriti mingi... feed. Nagu ma, okay, ma lähen vaatan need storyid, mis mu sõbrad teevad, aga mida ma sealt feedilt veel vaatan, nagu mitte midagi. Et TikTokis mulle isegi nagu meeldib seal scrollida, et ma ei tunne, et ma, et noh, nädala vahetus, et ja ma üritan vähem sinna TikTok jääda, sest siis on see, et sa ei lähe õue või midagi, sa unustad ennast sinna ära. Aga muidu ma nagu tunnegi, et tegelikult ma olen inspireeritud, kui ma olen seal ja ma salvestangi mingeid asju, mingeid huvitavaid nippe. Mul on nii tihti tulnud inimestega vestlus mingi, kuule, ma just TikTokis nägin, et selle vastu aitab mingi lahendus ja et ja mulle väga meeldib see. Ma just tahtsin öelda, et see inspiratsioon on minu mõelest nii key sõna seal, sest see hetk, kui Instagram enam ei nagu täitnud seda inspiratsiooni punkti minu jaoks, see oli see hetk, kus nagu TikTok võttis täiesti üle, noh, minul nagu mu screen time on mingisugune pizza siis sellest, mingi 99% on TikTok ja siis ma käin mingi... Sa suud hilja liitsid kavata TikTokiga. Ei, no ma olen new to the platform, sest ma olen selline skeptik iga uue asjaga. Nagu ma olin ülikaua mingi, ei, TikTok on ajutine, seal mingi musical.ly üritab siin midagi teha, mingi ma olen mõtet, on maa pole siin. Ma olen ikkagi Instagramis seal, kus kogu rahvas on, siis mingi hetk ma olin nagu Maria tunnista endale, et saad rongist maha jäänud ja hüppa peale lihtsalt. Ja ma nõustun, nagu isegi minul see ei lähe nii tihti sellest ebatervislikust piirist üle, sest seal on praktilisi nippe, seal on inspiratsiooni nagu nii tööalased kui niisama. Siis sa näed mingit kontenti, mis on lihtsalt üli relatable, inimesed räägivad oma mingi struggle nagu ta täidab seda sotsiaalmeedia ülesannet praegu lihtsalt kõige paremini. Instagramis ma vaatan oma mingi viie sõbra ja teie storid ära ja kõik lihtsalt. Sest minu mõelest juba see, et TikToki kreatorid on suuremad praeguseks hetkeks kui Instagrami kreatorid, selles mõttes, et, et need, kes TikTokis megalt pop-offivad ja just nooremad, neil on nii savi Instagramist. Nad ei ole seal. Et see näitab, et reaalselt inimesed on üle minemas ja et ma nagu ütleks, et kui sa ei ole veel TikTokis, siis nagu, no ise tead oma otsus, aga on ju, et ma nagu soovitan võimalus anda, et mul ka kutt hästi pikalt, kuidas meie nagu TikToki tarvisime niimoodi, et mina seivisin naljakad videod ja siis me õhtul enne, kui me mingid sarja või midagi hakkasime vaatasime, mingi, vaatame koos mu naljakad videod ja siis me koos nagu vaatasime ja naersime. Ja siis me tegime seda mingi aasta aega järjest ja nüüd ta tegi lõpuks ka omale TikToki ja teeb seda sama asja, et ta oli ka hästi skeptiline, et see on mingi laste app, tegelikult see ei ole enam laste app ja statistikas näitab ka, et mega palju 30 plus inimesi on viimase mõne kuu jooksul liitunud appiga. Oh, wow. Aga ma ei tea, kas te olete tähele pannud tegelikult, kui te avastate mingi ägeda creatori TikTokist ja kui ma lähen klikin nende Insta-nupule, neil on mingi 7000 followeri või 10000 followeri, et nad ei ole seal mingid maailma kuulsad, aga TikTokis nad on nagu all over the place. Jaa. Ma armastan TikToki selle koha pealt, kuidas sul on, just need kõige nagu, noh, nii-öelda väiksemaid creatorid kuskil mujal või mul on üks tüdruk, keda ma seal jälgin, kes teeb ka mingi oma podcast ja mingi kirjutab raamatut ja siis ta teeb on mingi daily update ja sealt ma praegu saan nagu kõige rohkem inspiratsiooni. Kas te ise eelistate sisu luua pigem Insta või TikToki? Sest nagu TikTok on üli fun scrollida, aga kurat nende TikTokide tegemine. Yeah. Me oleme üritanud 3 päeva TikToki minivlogi filmida. Kas meil on täna materjali? Vähe. Minu jaoks nende tegemine on nagu nii palju keerukab või ma olen vist Instagramiga nii harjunud. Mul on sama kindlasti. No 100% TikToki on raskem teha ja see ongi selle platformi üks suurimaid miinuseid, et kuidas hakkaks nagu tava inimesed, ma ei tea, nagu noh, ongi, ma ei tea, tava inimesed on täiesti vale sõna, aga kuidas hakkaks nagu sõbrad sinna postitama, kes on nagu harjunud pilte tegema, aga kelle jaoks mingi video monteerimine on nagu asi, mida nad pole kunagi teinud. Ma mõtlesin pigem seda, ma ei taha, et kuidagi halvasti nagu tunduks. Aga jah, et ma ei näe, et võibolla nagu minu casual sõbrad või mingi skaterid või nemad, et nad viitsiks hakata sinna videosid monteerima. Et see, et on veits nagu YouTube'i vaata sarnane
platvorm. Mm-hmm. Aga ma ütleks, et kui ma läksin muidu ajanud kogu aeg, et jah, mulle meeldib Instat rohkem teha ja mulle meeldib pilte rohkem teha, siis praegu võibolla minu vastust mõjutab see, et kuna ma näen TikTokis nagu täiega tulemust ja ma näen seda nagu uut rahvast tulemus, et mu videod performivad hästi, siis see nagu annab mulle rohkem motivatsiooni seda teha ja mul on nagu suurem imd seda teha mm-hmm. versus nagu Instagramiga, kus ma ei näe seda. Mm-hmm. Et... ma olen hästi kahe vahel veel praegu selle vastusega, aga täiega huvitav võib näha, et mis ma nagu aasta aja pärast ütleksin. Yeah. Mm-hmm. Yeah. No mul on, ma olen ka väga kahe vahel. Mul nagu TikToki on nagu pigem raske ennast nagu hoida järjepidevana. Et mul on ikkagi see, et nagu et pigem nagu olen harjunud scrollima, et ei ole seda, et okei, ma nüüd teen seda ja teen seda, et ma pigem nagu salvestan ära, aga nagu mul ei ole kunagi meeles teha neid. Mul, nagu, mul ei ole seda inspiratsiooni seal nii palju, kuigi jällegi nagu jälgete kasvu poolest, nagu seal ma olen, mul on seal rohkem jälgend kui Instagramis nüüd, mis on nagu nii veider, et nagu sinna ma ei ole üldse nii palju efforti pannud kui mingi Instagrami, mida mm-hmm. ma 100 aastat haslin lihtsalt. Et selles mõttes on nagu... kindlasti nagu tasub seal ikka pushid edasi, aga mul lihtsalt endal on nagu mingid blokid või mingid nagu ka lihtsalt nagu mingi, et ei suuda nagu mingi nagu tõrgen veel ees veits, et saad ikkagi nii Instagramis kuidagi teha nagu seal nagu vähemaks tõmmata või nagu, et loobuda sellest, siis kuidagi, noh, mm-hmm. ei tea, mulle meeldivad nagu Instagrami stories nagu ka nii reegelt teha, et see on kuidagi nii südamelaadan asi mul. ja seal ma olen kuidagi kasvatanud ennast nagu nii palju ja ma tunnen, et seal nagu on nii suur osa minust nagu kuidagi. Mm. Yeah. Miks sa nii tiipa ei lambis praegu? Instagram storyde minas on nagu nii suur osa minust. What? Ega mul on hea meel, et sa seda effortit mainisid, sest olles keegi, kes peamiselt YouTube platvormil on tegutsend ja nüüd mm-hmm. nagu pop-offi platvorm, mis võtab nii palju, nagu see video on nii palju lühem, noh, kui sa oled nagu monteerimises enam vähem kogenud, siis see on nagu nii palju ka lihtsam võrreldes mingi tunja ja materjali läbitöötamisega. Mm-hmm. Ehk ma arvan, et minu see trots tuli ka sealt, et ma olin nagu, mis mm-hmm. mõttes nagu populaarsem on see, kui ma teen mingi 5 sekki yeah. täiesti mõttetu video versus see, kui ma mingi 3 tundi hasselin, et mingit podcasti valmis teha, et see effort ja asja on täiega suur, mul on tunne nagu creatorite jaoks ka. Ja. No tänapäeval ongi see, et sa tahad nagu informatsiooni võimalikult kiirelt kätte saada ja minu jaoks ongi nagu ideaalne olnud TikTok selle jaoks, et kui ma vanasti tegin vlooge, siis see tähendas, et ma panen ta võibolla mingi nädal või 2 hiljem üles ja ma olen lõpuks nii tüdinenud sellest materjalist, siis nüüd kõik minu TikToki vloogid on tehtud niimoodi, et ma filmin need päeva jooksul üles ja ma reaalselt õhtul panen nad kokku ja ma postitan kohe ära. Mm-hmm. Et see on nagu nii vabastav tunne ja ma saan reaalselt telefonist kustutada kõik failid ära ja see käib kõik nii kiirelt, ma ei pea mingi tundi järjest arvutis istuma, heitima oma elu, et ma mingi midagi paremat ei tee sellega, et see annab nagu nii suure võimaluse. Kes mind nagu inspireeris TikTokis oli Victoria Paris, ma ei tea, kas te jälgite teda, mm-hmm. aga sulle ma hästi pikalt rääksin temast. aga ta, ja, et ma, ta oli põhimõtteliselt üks esimesi TikTokereid, kes hakkas TikToki nii-öelda kasutama niimoodi, et ta põhimõtteliselt teeb 30 TikToki päevas, enam mitte, aga ta aasta aega tagasi, kui ta alustas, siis ta reaalselt tegi 30 TikToki päevas, ta panigi kaamera püsti, kui ta hommikul ärkas, kui ta läks lõunaeg kuhugi, kui ta valis omal outfiti ja seal oli väga minimal editing ja tal nagu see oligi tänu sellele TikToki kiirele formaadile ja ta sai nagu nii vahetu olla ja see inspireeris mind ka hullult. Kui me nüüd korral seda veidi nagu ärilisemat või nagu kaadritaguste poolt ka puudutasime, siis Laura Spilli veits tiid Hella Harry collabi kohta. Nagu kui kerge, kui raske see oli, kui kavas aega võitis veits sellist nagu informationit. See oli mega random. Päriselt Jaa. Vau. Underwhelming. See viimistlus on ilus, aga tegelikult long story short, mul on olnud üks ja sama juuksor viimased 7 aastat ja ma olen talle nii palju nagu ideid pitchinud. Noh, et meil on tuleb, ma näitan mingi Pinterestist, mingi, oh my god, vaata, see asi pop-offib või see on praegu ilipop või nii on is the thing. Ja siis sama asi oli peapaeltaega, ma nägin neid millalgi talvel, kõik mingi TikToks kantsid. Ja mingi, oh my god, tee peapaelad, see on nii lahe. Siis oli mingi, tavai, ma teen, mingi teeme koos vaata. Siis mingi, what? Sest tegelikult ma olin hästi palju asju on, nagu rääkinud temaga ja möllanud, aga me ei ole kunagi neid koos teinud. Mm-hmm. Ja siis Marleen Parkma või Paris siis. Ja Hella Herr. Mm-hmm. Ja siis... Check. Ja oligi, noh, tegelikult tema ju teeb kõike, et ma olen lihtsalt nagu collab personality ja reaalselt ma ei hakka mingi rahast rääkima, aga ma ei saa sealt mitte mingit suurt tulu, et ma teen seda täiesti for fun, mul oleks palju lihtsalt mingi üks koostu teha ja teinida sellega rohkem, et see on nagu Marleeni business, ma tahtsin nagu, et
nagu vanaduses mõelda, et omegad, mul on reaalselt oma mingi toode olnud, mis ei ole mingi merch niisama teeselgid, mis on ka tegelikult lahedad, aga et nagu sükke üli lahe kogemus, mida tagant järgi mäletada, et ma sain isegi oma mingi väikse logo disainida selle EXO ja sain need värvid valida ja ülejäänud, noh, võttis ikkagi minu juuksur enda peale, et see, et see toode päriselt tehti valmis. Me proovisime enne kolme erinevat peapaela niimoodi, et tõmbleja tegi valmis. Eestis. Marleen saatis nüüd mulle, ma kantsin. Üks oli liiga tight, üks oli liiga suur ja siis kolmas oli, et kangas keerati kuidagi diagonaali ja siis tuli täpselt see parajas elastsus ja et ei ole liiga pisike või liiga väike, et ühel juhul oli nagu kangas liiga kõva, et siis seda nagu ebamugav pähe panna, et tegelikult ei olnud päris nii, et, noh, et kohe mingi kuskil valmis võtta ja siis ma mõtlesin välja kõik need product nimed, descriptionid, minu juuksur siis leppis pildistamiseks aja kokku, kutsusin Liina ja Kristina endaga kaasa, sest ma tahtsin anda sellist sõpradega suve vibes edasi, et nagu ma ei kujutanud seda ette, et ma teen kuskil stuudios pildid ise endast, see ei ole üldse minu vibe ja kogu see välja saatmine ja rahade karvaldamine, see on kõik Hella Heeri teha, et lihtsalt oligi sõike cute thing, mida suvel koos teha. Esiteks see sõprade vibe kogu selle nagu nende promopildide juures, see oli nii hea, mulle nii meeldesse. Ja minu mõttes see läks kuidagi nagu kogu selle overall suvi, kanan oma peapaelakest, elan oma parimat elu vibega üli hästi kokku. Kus teie peapaelad täna on? Minul ei koju. Ma olin valmis, et kui te pull upite mõlemad nendega, et ma ruttu toon toast endama. Kui meil pidi olema see eelmine nädal salvestus, siis mul oli juba planeeritud, et ma tulin juuksur juurest, mul ei nagu juuksu tahti ja et ma panen selle peapaela nagu peenike sealt, kesed pead. Aga kuna sa lükkasid aja edasi. Ma jäin haigeks, parandan. Siis täna mul on tugev ponytail ja sinna ma ei pannud. Minu avans on see, et ma pesin hommikul juukseid ja siis ma tavaliselt kannan pea peale, siis kui mul on pigem nagu mustad juuksed. Ja ma praegu tahtsin fleksida oma pängsida. See on tõesti mega nice asi, mida kanda mingi üks-kaks päeva, kui juuksed on nagu veits liiga mustad ja seda ei ole üldse näha nagu, et juuksed oleks mustad. Life hack. Ma teen väikese kannapöörde teemade osas, sest ma tahaks täie aga Kristina sinult küsida, kui väga, või no tegelikult teilt mõlemalt, aga esimesena Kristinalt, kui väga te mõlemad tunnete, et nagu teiste inimeste ja teiste inimeste alma ei mõtle otselt teie mingeid lähedasi inimesi või sõpru, vaid no teie jälgijaskonda, kui väga nende perception of you, ehk nende arvamus sinust, nende mingisugune, no kas või see vaata, kui ma ütlesin, et minu peas Loora on hommiku inimene, et nagu meil kõigil on mingid visioonid üksteisest peast, kui väga see teid mõjutab, sest minu mõelest eriti Kristina sul on nagu nii haige see vibe instas, et mind ei koiti absoluutselt, mis keegi mulle midagi ütleb ja see on nii inspireeriv, ehk mu küsimus on, et kas see nagu on ka päris elus nii, kas sul on vahel struggleid sellega, mis see vibe on? Ma väga näitleja, let's say that. Okei, tegelikult see on real, ma nagu ei feigi seda, aga samas see nagu fake it till you make it, sest et obviously jaa, täpselt. Sa ei ole kogu aeg mega confident, ma olen ikkagi inimene, ma nagu I'm going through shit, nagu I deal with shit, selles mõttes see ei ole nagu igapäevaselt mingi peaking mul, aga see on üldiselt, et ma olengi nagu aastatega, ma arvan, et see on tulnud sellest, et ma olen nagu teinud oma sellist out there sisu, nagu et pannud lihtsalt hullu ja siis nagu läbi selle nagu kasvatanudki endale seda enese kindlust, sest ma olengi nagu fake it till you make it. Selles mõttes, et nagu ilmselgelt mul on nagu hirmutav panna mingid asju ülesse, aga ma nagu tean, et või noh, tavaliselt on see tagasi hästi hea olnud. Ja siis see annab nagu enese kindlust ja mati juurde, et nagu seda sama asja edasi pushida ja siis nagu läbi selle tulebki see nagu, et see, et nagu kes ma olen, see nagu läheb inimestele peale. Ja siis ma nagu fully embracing seda ja siis lihtsalt paugutan samas rütmis edasi ja let's fucking go. Aga need väljendid. Caught me on that one. Aga jah, ma arvan, et see on nagu ajaga tulnud. Aga on ka päevi, kus ma lihtsalt olen nagu mingi, ma olen mingi sita kõtlis, ma ei, nagu straight up. Meil kõigil on, ma arvan, seda. Minu mõelest see huumor selle juures on see, mis nagu mind kõige paremini tundma paneb või kasve. Mul tuleb ülispetsiifiliselt meelde see, kui sa rääkisid kolimisest, et umbes, no see on aga kogu sellest protsessist ja miski selle juures, kuidas ka nende raskemat hetked üle sa tegid nalja. See on alati see, mis ma nagu Maria, kui Kristina teeb seda, saab ka sina selle mentalitega peale minna. Sest see on nagu kõige, mida raskem nagu on olukord, seda rohkem ma pean selle üle nalja tegema või muidu asjad võtavad nagu pöörde tumedale poolele. Sama. Ja no see on ka see, et ma kind of nagu juba tean, et see on ka see sama perception nagu inimestel minust, et ma nagu peaks nagu kõigele nagu huumoriga lähenema ja muidugi nagu see on ka see, kuidas ma nagu lähenen, aga kindlasti nüüd aastatega ma tean,
nagu on vähemaks seda jäänud , et ma nagu ei tee nii palju mingit siukest lolli , mingit kloonisisu võib-olla , et ma olen nagu veits tagasi tõmmanud , sest ma nagu tunnengi võib-olla veits seda burnout'i ka , et ma nagu ei suuda kogu aeg nagu lihtsalt nagu olla mingi funny quirky mingi lihtsalt mingi trillala-trullala mingi ümberringi , et nagu ma ei suuda lihtsalt kogu aeg , siis ma olengi nagu tõmmanud nagu tagasi seda ja võib-olla mu sisu on nagu veits muutunud rahulikumaks . Aga nagu samas jällegi ma tean , et nagu see minu sära nagu tuleb ikkagi tagasi ka , et nagu see käib kuidagi nagu lihtsalt lainetena praegu veits et aga minu meelest see on nagu tegelikult üli nice , et sa oled postitanud ka sellist sisu , mis on veits rahulikum , sest tegelikult noh , kuna ma olen sind nagu nii pikalt teadnud , siis Kristin ei ole see inimene , kes nagu 24/7 teeb mingit nalja ja nagu mingi karjub üle mingi saali või naerab või nagu , et ta on tegelikult nagu täiega siuke chill ass person ka , et sa oled , sinus on ka nagu väga sellist rahulikku poolt või nagu vanusega tuleb nagu chill'i poolt ja nagu kogu aeg olnud , et noh , et see ei ole siuke , et me saame kokku ja siis Kristina mingi lollitab mu ees nagu kogu aeg , et nagu tegelikult oled noh , võib-olla mõnel inimesel jääbki nagu vale mulje , kes arvab , et sa oled mingi 24/7 let's turn this shit up , vaata , et nagu tegelikult ei ole nii , et minu meelest sa oled nagu väga hästi seda viimasel ajal välja näitanud , et sinus ongi nagu mitu poolt . Ja minu meelest nagu kõikide nende pooltega on ka väga lihtne olnud connect ida läbi nagu sotsiaalmeedia , sest ütleme ausalt , tänapäeval tegijaid on nii palju või noh , ühelt poolt nii palju , teiselt poolt ma kogu aeg räägin , et nii vähe on Eestis neid tegijaid , keegi enam ei tee midagi , aga no kas kasvõi Instagramis näiteks ja mul on tunne , et miks näiteks sa mulle välja paistad sotsiaalmeedias ongi just sellepärast , et seal on nii palju asju , millest kinni hakata , mis on relatable reaalselt ja mingid nagu mõned mingid kõige igapäevasemad või suvakad story'd lihtsalt kuidagi hit the spot mingi hetk , kui nagu ma olen ennast täpselt samamoodi tundnud ja ma arvan , et sellepärast see sul nii hästi välja tulebki . aitäh ! nüüd ma hakkasin su saba siin sujuvalt kergitama . ei ma olen ka teiega nõus . Kuidas sul selle teiste perception'iga on ? Ma tean , et sa oled sellest ajal , kui sa YouTube'i tegid ja nagu mingid aastad tagasi rääkinud ka , aga kuidas sa tunned , et sul praegu sellega on ? No ma olen ise õppinud nagu internetis võib-olla targemalt käituma ka , et ma olen üldjuhul siuke , et mul on suht savi , aga samas mul on nagu sellist asja , et ma ei taha võib-olla liiga mingeid isiklikke teemasid nagu sotsiaalmeedias panna , et võib-olla kui ma kunagi alustasin , siis see oli minu jaoks tavaline või normaalne , siis nüüd ma nagu tunnen , et mul ei ole seda vaja ja hästi paljud inimesed nagu sotsiaalmeedias , kes jälgivad , et mõned võtavad nagu liiga tõsiselt , nad arvavad , et neil on nagu õigus kaasa rääkida su elule , vaata et mul tuleb seda nii haruharva ette , aga et ongi , et näiteks miks ma väga podcast ides ei käi , et ma olen põhimõtteliselt ainult sinu podcast'i olnud nõus tulema , et mulle ei meeldi , kui inimesed nagu kuulavad , mis ma räägin , siis nad võtavad seda kõike mingi ülitõsiselt , ma ise võib-olla unustan ära , et ma midagi suu otsast mainisin ja siis nad on kohe mingi psychoanalyze ivad seda ja mõtled , et ma olen mingi see või teine , et ma olen nagu pigem ettevaatlik selles osas ja kohati ma tunnen , et ma nagu üldse tegelikult ei noh , ei ole vibes see minu jaoks . ei ole vibes . Yeah. See minu meelest key on selle väikse distantsi loomine . ja et sul on nagu mingid asjad , mida sa jagad ja mingid asjad , mida sa ei jaga nagu või no mida ei ole nagu , et kus ongi , et inimene nagu , et ei ole vaja inimesel kaasa rääkida selles osas või midagi siukest nagu , et Ja ma saan täiesti aru , mis sa mõtled . Viimase väikse teemana ma tahaksin teiega arutada seda , ma nüüd ei teagi , kas no põhiliselt vist TikTokist populaarseks saanud main character elustiil ja ma üritasin seda tõlkida , aga põhimõtteliselt nagu , mida minu jaoks see tähendab , on mingite kõige igapäevasemate asjade romantiseerimist ja põhimõtteliselt , et sa üritad oma elu elada nagu sa oleksid filmis . Main character moment , living life to the fullest . Ma tahaks teiega arutada , mida te sellest mentaliteedist arvate , sest minu jaoks näiteks teie mõlemad olete väga nagu , oota , mis see hea eestikeelne väljend on , väga täpne nagu esindus sellest mentaliteedist ja aga teistpidi seal minu meelest nagu natuke on ka sellist vastuolu , sellepärast et noh , vahel on see , et ma olen täiega selle hai peal , et jaa , davai mingi no kasvõi praegu suvel on ju , lähme teeme , oleme ja life is a movie , siis tuleb sügis kätte , ma olen nagu no päris igav movie on see praegu on ju , et kuidas teil nagu suhe või arvamus sellest asjast on , suhe sellest asjast , nice , Maria ma nagu ei pane endale seda pressure'i peale , et nagu iga päev ma olen main character , pigem nagu seal , kus on see olukord soosib seda , siis sealt ma nagu võtan nagu nii palju , kui saan ja ma nagu kohe switch ingi selle peale , et mingi all lights on me please , aga tantsu platsil jah
näiteks nagu minu jaoks on mingid väiksed asjad, kui ma suht palju nagu olengi oma ette ja mulle meeldib üksinda nagu käia ja teha nagu ma siuke olen nagu harjunud sellega, mis on nagu tore, et kunagi ma ei nagu raske üksinda olla, aga läbi aastate nagu mul on tulnud see nagu rahu iseendaga, et ma nagu võin olla üksinda, mul on nagu chill, mulle meeldib iseenda seltskond ja nagu ma võin lihtsalt olla täielikus vaikuses ja kõik on hästi. Ja siis ma olengi nagu võlu sellest leidnud ja tänu sellele ma olen siis igast väikses tegevuses nagu teinud enda mingi main character nagu hetke Boba näiteks mingi lähen Boba järgi vanalinnas jalutan fucking my main character moment lihtsalt, ma ei tea, nagu ma tunnen ennast lihtsalt nii, nii enese kindlalt ja nagu mingi pange kaamera teile, praegu action lihtsalt. Näiteks, ma arvan, et sa ütlesid üli hästi selle kohta, et sul ei ole nagu iga hetk elus main character moment, et on ka nagu neid hetki, kus sa oledki kodus wind downid, vaatad Netflixi ja keegi samal ajal sõber on nagu peol, et neid hetki on ka nagu elus ja peab proovima nagu mitte nii süüdunnet tundva nende pärast, et ma ütleks, et mul on olnud seda, et ma olen nagu hakkanud vähem peol käima, kui ma kunagi käisin mingi paar aastat tagasi. Ja siis sa pead nagu leidma selleks ka võlu, et muidu on see, et alati nagu peol käimine tundus nagu sõike, et sa elad oma elu maksimumi peal. Aga et kuidas nagu näiteks reed õhtul sisustad aega nii, et sa ei lähe peole, aga see oleks ikkagi nagu quality time. Et pigem ongi see, et leppida sellega, et iga hetk ei ole main character moment. Ja seega, et nagu mõttelõngeks jooksma. Ja. Ma arvan, et nagu ma nõustun täiega sellega, mis Kristina ütles, et meil on nagu sarnaselt sellega. Ja pigem hea, et mul on ka kindlasti nagu neid hetki just sügisel ja talveajal, kus ma olen mingi, miks ma ei ole praegu Baalil? Mu kõik sõbrad on reisil. Mida ma teen siin Eestis? Miks ma olen tööl, kus ma pean vahepeal kohal käima? Mingi, mida ma teen? Kas ma peaks ära tulema? Kas ma peaks lihtsalt kassi viima suvilasse ja nagu minema välisma? Et see on tegelikult täiesti normaalne. Et sa eriti, kui sa sotsiaalmeedias vaatadki teiste highlight reeli, sa oledki mingi, ahah, ma mingi koristan siin kassi oksed praegu. Et hea leppimise küsimus. Sest ma ise tundsin ka seda, et see osa sellest, et ma ei tea, mu tänane päev koosneb kohvi tegemisest, arvutidega kirjutamisest ja Netflixi vaatamisest, et kui ma nagu olen selles moodis, et jaa, see ongi vibe ja ma ei tea, kumbki teist postitab mingi story, et jaa, ma teen just parasjagu seda samat asja, ma olengi mingi, oh yeah, romanticizing my life away on ja aga siis mingi hetk ma tunnen nagu seda survet, et ma ei tea, ma olengi kuskil, on mingi üli äge õhtu, ma teengi nagu mingit räiget main character asja ja siis mul on see survet, et okei, okay, kas ma ikka võtan sellest hetkest kõik, kas ma ikka jäädvustan seda piisavalt aga kas ma jäädvustan seda oma aiu ikka piisavalt ja ma arvan, et see on veits üke üle mõtlet asiga ja see toimib kõige paremini, kui sa nagu lased sellel naturaalsel flow'l tulla. Jah. Absoluutselt. Kuigi ma olen vahest kahetsenud, kui ma olen liiga in the moment ja mul ei ole pärast nagu vaadata järgi. Räägime sellest, sest ma olen, ei, ma olen käinud ära mõlemas äärmuses. Ma olen olnud äärmuses, kus ma olen pildistanud ja jäädvustanud nagu igat kõige väiksamatki asja, mis toimub. Ja siis ma olen käinud selles äärmus, et mul on 3 kuud ja kamera rollis on 2 pilti. See on kurvem versioon minu mõelest. See on hea kurvem, kindlasti. Ja aga ma mõtlen, kas see ei ole kurb, kui sa vaatad mingi sunseti kuskil üliilusas kohas. Esimene mõte on mingi, kas ma sain mitu head pilti, kas ma sain landscape'is pildi, kas ma sain portreidis pildi, et panna Instastorisse, kas ma sain oma YouTube'i vlogi jaoks mingi klippi. Nagu see on teistmoodi kurb minu jaoks. See tasakaalu leidmine on räigelt raske, sest kas või, kui ma vaatan teie Instasid on, see on mingi okei, ma toon mingi näite. Ma ei tea. Ei, mul tuleb üks konkreetne pilt vähe. Sinu Instast. No. Caption on mingi Eriku iPhone photography üli lahe. Ja siis sa oled oma prillidega mingi üli ägedas locationis. Ma nagu, kuidas sul selle hetkel tuleb meelde pilti teha? Kuidas see pilt nii hea veel välja tuleb? Ei, ausalt öeldes nagu, ma ütleks küll, et üks nagu võibolla mingi toksik osa on see, et kui mul ei ole väga pikalt olnud Instagramis mingit pilti feedil, siis ma tunnen natuke seda survet, et nüüd oleks vaja leida see hetk. See ei ole üldse kogu aeg, aga neid hetki on olnud mul elus. Aga ma ei tea, see nagu sisse harjutamise küsimus ongi, et pigem ma nagu tunnen ennast halvasti, kui ma unustan nagu ära jäädvustada ja siis mul ei ole nagu midagi tagasi vaadata, et kuskil just ma hiljuti käisin, ma ei tea, ujumas või midagi, ma ei mäleta, mis see situatsioon oli, ütleme, et käisin ujumas. Ja siis ma tulin koju tagasi, mul nii fun times ja ma ei teinud ühtegi pilti. Ja ma kujutan, et nagu üks asi tegelikult, mis ma heidin täega, on see, et kui ma olen suvilas, oma vanematel külas ja mu ema tuleb, ma teen pilti. Jaa! Ma teen pilti teist. Oh my god, see on... Ole nüüd seal. See on reaalne ikk.
Või oled mingi sööd seal mingi salatit, oma mingi kuskil kalossid jalas, siis ema mingi, olge nüüd seal ilusti, ma teen pitti. Ja siis ma mõtlen nagu, et ma saan tegelikult täiesti omast aru, et ta tahab neid hetki lihtsalt jäädvustada, aga ma lihtsalt nagu siis mul tõeb maksblokk ette. Siis ma mingi, ei, ei me ei tee ühtegi pitti. Ma annan, see on mingi ema asiga, kui nagu emps on see, kes võibib telefoni välja, siis see on nagu täiesti teine asiga. See tõmbab nii lukku ära lihtsalt. Kui teil on vahepeal mingi selline aeg, kus nagu pole üldse it, on nagu kõige side character momenti, mis üldse saab olla reaalselt nagu kuskil, nagu, see ei pea isegi olema midagi nagu mingi väga nagu noh, tume aegelus, aga nagu kuidagi väga igapäeva rütmi vajud ära, siis mis on see üks tegevus, mida te teate, et okei, kui ma lähen teen seda, siis ma olen oma main character energias tagasi ja keelatud on vastata jalutamine, ma tahan midagi uut. Raske sinu. Kuigi samas jällegi mingi kohv käes on ja suure klapid, mingi see võib ka suht moment olla. Ei? No, minul on see vaib, et nagu... Boobat. Kui ma nagu... Jep. Võtta üle, Maria. Et kui mul ongi mingi ka low vibe, see nagu ei tunne omas elementis, mis on siis main character element, siis ma ka tavaliselt on see, et leian kuskilt selle energia, et veits põse punavanna või nagu veits puksid üles ennast, ja siis nagu minu main goal ongi see, et ma lihtsalt nagu pean kodust välja saama, aga ma ei saa lihtsalt, mind ei motiveeri see, kui ma lihtsalt nagu mõtlen, ma olen jalutama, nagu Loora, et mul on vaja nagu mingit eesmärki, mingit treat, mis mind nagu ootab. Eks tavaliselt on see, et ma kõnin vanalinna, võtna mingi popa või mis iganes, something, something good, noh, viimasel ajal on see popa ja siis lihtsalt ma olen natukene decent välja, ma nagu tunnen hästi ennast, juba nagu enda elementis, mul on see popa käes, ma lihtsalt kõnnin, kuulan mingi oma tümpso ja nagu siis ma saan juba enda nagu elementi tagasi, teen paar selfit ka, obviously. Ja, tümpse paar selfit. Jep, siis postitan ka muidugi, hashtag selfie ja siis ma olen juba suht nagu lainel jälle. Tšiku väga väikasi, aga no muidugi alati mingi jooksmine ja mu füüsiline tegelikult. Minu õue, inga värske tõhku hakkab palju parem. No, see on nagu nii iga vastus, aga reaalselt, on... nagu, kui mul on everyday life ja ma tunnen ennast halvasti või nagu kuidagi rütmist olen väljas, siis minu jaoks ongi see, et ma lähen õue jalutama ja ma kõnin oma mingi 10,000 sammu täis ja siis ma mingi, oh my god, ma olen nii impressive, pesen oma juukst ära ja siis ma tunnen ennast nii hästi jälle. 10,000 sammu ja korralik peapesu. Jah, jah, just. See on selline hea, hea retsept, et oma... Mustad juuksed vahest põnevad halvasti tundma, ju. Ei, vahel sa oled nagu, et midagi nii valesti on, sa pesed oma peale, sa oled mingi, oh my god, see oli see. Miks mul halb tuju on täna? Sa oled tushatele, et mingi, it's all gone. Võibolla üks asi tegelikult, mida ma nullt ära unustan siin, aga mul praegu tuli meelda, siis ma olen see, kes suht tihti nagu FaceTimeib oma sõpradega, et nagu ma teen videokõnesid või siis ma helistan jalutades, et näiteks, kuna me Kristinaga ka üks hetk elasime veits kaugemal üksteisest või näiteks mul teine sõbrannaga seal Peetris, siis ma lähen jalutama, ma teen kõne ja mul on mingi 50 minutit temaga rääkimist nagu, et see aitab täiega ja me räägimegi lihtsalt, mis meil päevade jooksul juhtunud on ja nagu sisu tühja juttu, aga sa saad kuidagi selle kõik nagu energia enda sest välja, kui sa saad koju, siis sul on nagu kõik enda süsteemist välja räägitud ja sul on nagu täiega parem olla. Ja socializing see on täiega. Või võib ka terapiasse minna, see aitas mul väga. Ei, mul on therapy girl summer või mingi mental health girl summer, see on whole other vibe. Mul on hea uudis, me hakkame vaikselt lõpusirgel jõudma. Iga kord need, või no iga kord, täpselt kaks korda, kui ma olen meid suve episoode teinud, mingi hetk ma saan aru, et mul on sõike tunne, kui ma oleks mingi 3 tundi siin istunud ja absoluutselt kõik teemad läbi arutanud, aga... Ma veits tõmbasin teid ninapidi ja ma lubasin ka, et siin on väikene spicy osa siin lõpus on. No. Reaalselt backstory, mina Helen Anna istumas laua taga, tavai, mis me paneme uueks, nagu mis see nagu selline main point võiks uuel episoodil olla, et meil on vaja selles industrys ellu jääda, me peame ikkagi vastama standarditele, mida inimesed tahavad, mis järjeldusele me jõudsime, mida inimesed tahavad, kolm asja, mis inimesi kõige rohkem huvitavad. Draama, seks ja saladused. Nii et mul on teile mõlemal üks küsimus draama, üks küsimus seksi ja üks küsimus saladuste kohta. Kui spicy! Aga samas jällegi, vaata, ma ise täiega vihkan seda, kui ma nagu usaldan kedagi, lähen kuskile saadas, ole mingi tavai, teeme nii, üli chill vibes ja siis nad paugutavad mingi ootamatu küsimuse. Ma olen mingi vabandust, seda polnud skriptis. Alustame sellest, et kas teil on oma vahel mingit väikest hot girl draamat ka olnud kunagi? Ei, see on igav vastus. Uuesti.
meil on olnud mingid minu meelest üks, mis mul tuleb ainult pähe, oli see, et kui sa käisid veel ülikoolis ja me elasime hästi lähedal Kalamäes, aga me suhtlesime suht vähe, sest sul oli nagu nii palju toimumas. Ja siis ma tundsin ennast, tundsin veits haigelt, sest alati olin mina see, kes alustas vestlust. Ja ma tean, ma mäletan seda. See, aga see on nagu minust ainuke tüli, mis meil on olnud. Aga see ongi mul nagu toxic trait ka, et ma nagu ei kirjuta kunagi esimesena isegi sõbrannadele põmst. Ma nagu olen harjunud olema oma uhkes üksilduses ja siis ma lihtsalt nagu, mul ei tule meelde, et kirjutada, et nagu jõu teema midagi. Ja ma võtsin hästi isiklikult seda. Yeah. Ei, aga see on relatable. Ma olen ka olnud selles olukorras pigem Kristina, kes nagu... Mm-hmm. See ei ole isegi see, et ma ei hooliks, mm-hmm. vaid see on lihtsalt see, et mul nagu ei tule isegi pähe. Või noh, mingi hetk sa saad aru, saad mingi, millal ma viimati inimesele esimene yeah. kirjutsin. Ja siis sul on väike guilt trip. Aga jällegi, see on selline läbirääkimise küsimus. Aga teil siis mingit sellest tea, mm-hmm. juicy... Yeah. Boring. Me olen nii kava sõbrad olnud juba, aga mingi... Sina käisid 7. Mina käisid 8. Sekki või mingi sellest ajast saati. Kui nunnud. No siis teil on selles mõttes väga healthy relationship on, sest nagu vahel on see, et okei ja drama all fun, aga nagu tegelikuses see on ikkagi väga tervislik, kui mingid siukseid pusjasid kuskil ei ole. Ja no ega ma ei eeldaks, et te siin saates tuleks rääkima ka oma mingi kõige. Ei, meil ei ole. Ei, mul nagu ja üldiselt kõikide sõpradega praegu, nagu mul väga drama free. Ma nagu, mu elus ei ole üldiselt drama free summer. Woo! Kes on teie meelest Eesti kõige seksikam inimene? Meeste. Sest mõned spekuleerisid, et Kroonika auhindadel sai Eesti seksikama mehe auhinna Frans Malmsten on ju. Mm-hmm. Mõned spekuleerisid, et selleks pidanud näiteks hoopis Ari Matti saama. Mm. Mis me sellest arvame? Et nagu tegelikult hääletati tema poolt rohkem või? Ei, no lihtsalt, et Ari Matti on seksikama. Okay. nagu... See oli see vibe. Minu type on Frans kindlasti rohkem. Minu meest on... Seksikus. Ta on võetud, ma tean. Ma isegi ei ürita, aga ta on kena. Kena noormes. Ari Matti on ka, tal on ka mingi see seksapiilsus. Muidugi see, et ta on nagu nii naljakas, see on nagu nii tohu ja juurde kindlasti. Väga ilus sõna. Ta on väga palju juurde. ma ühe korral olen Ari Mattit näinud My Hitsis. Ja siis see, et ta on nagu... No mina ei olnud tema mingeid spesiaaleid kuulanud varem. Ja ta tuli sinna interviule ja ta oli nagu genuinely fun inimene. Ja tavaliselt, kui meil käivad stand-up inimesed külas, siis nad tegelikult väljaspool oma mingeid neid stand-up. Nad ei ole naljakad inimesed. Nagu, nad ei ole nagu niimoodi, et see tuleb mingi nipsust vaata. Yeah. Et ma kui keegi nagu, ma ei taha, et keegi puudutada tunneks, sest mul ei tule ükski nimi niimoodi otse pähe, aga see on minu mõelest täiesti normaalne ka, et see, et sa lähed lavale, sul on see teatud enesikindlus, sa oled ette valmistanud, sest ega nad ju seal väga palju ei improviseeri ja et kui sa tuled intervju oleb mingi hommikul 9 on ju, siis see on teine asi, aga ta tuli kohale ja ta oli nagu kohe, terve tuba oligi nagu teda täis ja ta oli ülinaljakas. Mm. Päris loomulikult, aga üks nagu celebrity crush, kes mul on Eestis olnud, on Martin Kuningas. Ma mäletan, et ta ei olnud väga mõttu. Ei nagu, ja mõeldes sellel, okei, jällegi, ma tahtsin väga seda type arutada ja siis mõtsin ka, et sinu type on ilmselt, et veid sõike skater vibes, aga Martin Kuningas küll skater vibes pole. No, mul ei tule isegi Eesti celebrityt meelde, kes oleks skater vibes, oma kut nagu. Ei, no, aga ma, ei, Martin Kuningas, see on sana aus vastus. Seda ma täitsa usun. Mm-hmm. Nagu nüüd ma ei tea, ma ei ole temast mitu aastat pilti näinud, aga et kui ma olin noorem, siis tema oli mu see celebrity crush. Mis ma on... ei suuda meenutada, kes mulle praegu... Sul oli see, see pruunide silmade ja lühikest juustega. No, Martin Kuningas praegu. Ta on siuke... Taitsa, so-so! Vaata neid pilte, kui ta superstari saates oli. Need mulle meil. Ja ongi, Martin Kuningas superstari ajast. Okei, aga... Mis mul oli? Mingi see Kasearu või mingi siuke. Christian Kasearu. Christian Kasearu. Ei olnud, kunagi kui noored olime. Ei, ausalt mitte. Ma ei mäleta. Siuke Enrique vibes oli tal otsa. Keegi ei see ole oli nagu aastaid tagasi. Exposed. See brakki tuli siit mikrofoni. Anyway. Ma arvan, et Frans on sükke hot. Ta ei ole nagu crush toh. Ei ole, jah. Okay. Ta ei ole ametlik crush, et keegi saaks valesti aru. Frans ei ole Kristina ametlik crush. Ei ole. Ei ole, kindlasti mitte. Aga mis type sul üldse on, kui sa peaksid nagu üldistama? Kuigi ma tean, see type asis on väga raske.
Ma mõtlesin, et mul on küll type. Ma ikka aga... tean. Kõik mõtlesid, et... Ei, minu mõelest kõik alati mõtlevad, et neil on mingi type ja siis tuleb mingi üks inimene kuskilt ja saad mingi aigest, mul pole typeena. Mm. No kunagi oli Enrique Iglesias mu type. Nüüd on mingi Shawn Mendes. Samas... Shawn Mendes, ma ütleks, on aga sinu... Aga Shawn Mendes on selline general my type, ma arvan. Okei, okei. Kui sa näed seda... Ma loen selle Shawn, I love you. Shawn, kirjuta. I speak English a bit. Lõpetuseks, kui te mõlemad räägite mulle ühe saladuse. Siis te olete vabalt tervitult. Ja ma võin alustada. Saladuse. Jaa. Ma armastan inimeste, kes küsid, et räägi mulle üks saladus. Ja ma teen seda igapäevaselt ka. Nagu see ei ole see, et ma mingi panen interview questionina selle, vaid ma reaast olen mingi tava Helen. Spilli üks saladus mulle praegu. Teate, mis näiteks minu saladus on või? Ja kui ma hakkasin mõtlema selle peale, siis ma reaast sain aru, et see on ka nagu mu personality trait. Mul ei ole saladusi, sest ma olen see inimene, kes on mingi... Laura, ma räägin sulle nüüd midagi ja sa ei tohi mitte kedalegi seda rääkida. Ja ma olen ise seda mingi 10 inimesele jõudnud rääkida. Nagu mul okay, ei just no Maria then. Maria leidas su rääkida. Mitte teiste, ei, Helen ja Anna siit ka sellest olest aru. Mitte teiste saladusi, vaid mingit minu enda asju. No. Näiteks ma olen mingi, räägin mingi, oh my god, jaa, ma lähen näiteks seda tegema. Et Laura, et see on ülisalane, ära kellelegi räägi. Ja reaalselt nagu mingi 15 inimest on juba kuulnud seda arvatavasti. Oh my god. Ma võibolla võin öelda ühe siks nagu hea saladuse. Ma ei ole seda nagu sotsiaalmeedias vist kuskil öelnud nice. Nagu. No, aga ma ei ole mitte kunagi kanepit suitsetanud ja ma tean, et see on suht nagu või, ma tean, et see on suhteliselt nagu tavaline minu vanuse ees inimese jaoks, et sa oled kunagi proovinud või suitsetanud, aga ma ei ole teinud seda. See on väga hea saladus. Yeah. Võla. Tõenäoliselt Loora tuleb mingi hea. Mul ei ole ikka. Et nagu see ei ole mingi asi, mida, et kui keegi nagu peaks mulle pakkuma, siis ma ütlen ei, ma ei ütle, et ma ei ole mitte kunagi teinud või midagi. Nagu, et... Ei, see on hea, see on päris hea. Võibolla sa võid samal teemal siis mingi saladuse avaldada. Ma olen teinud. So scandalous, no way. No, interneti pole see konstaabel kirjutab No, ma käisin kunagi Justin Bieberi fänni kokku tulekul, aga see on nii mark asi. Justin Bieberi fänni kokku tulekul? Jaa, kus Tartus kohas? Oli ja ma ei taha seda meenutada, sest mu järgmine päev ma olin, läksin kooli ja siis mind veits pulliti nagu. Ja siis ma olin, jaa, ma ütlen seda Tanel ka saurikärki. Ja siis ma olin mingi, tram, miks ma käisin seal? Jumala, ta on lihtsalt nagu nii cringe oli endal ja ma ei mingi... Oh my god! Ma, ja ma näetan, mul olid nagu päriselt nagu mingi suicide thought, ma ei mingi, ma ei taha elada. Oh my god! No, see... Palju seal inimesi oli? Ei saa mingi 15 tšikki vist või? On nii väike kokku tulek. Jah, see oli väike. Nagu 15 suvalist inimest tulid kokku lihtsalt. Jah, ma arvan kus me selle info, kus see levis. Aga nagu, oh, regret. Ma mäletan tegelikult, Justin Bieber oli ju kunagi fun to hate, vaata. Sest kui ta lõid need põhiliselt need YouTube muusika videod, siis nagu cool people nagu heitisid. Jah. Toi. Ma käisin palju kokku tulekul. Ühesõnaga, aitäh teile, Prillid, et te minu juuliku jutustamises kaasa leite ja oma Hot Girl Summary mõtteid jagasite. See andis täpselt seda inspiratsiooni, mis ma lootsin. Seda inspiratsiooni, et ma lähen täna õhtul jooksma. Ma vabandan, kui ma liiga palju Estonglishit kasutasin, sest ma tean, et ma ise panen seda tähele, kui teised podcastid ütlevad, aga ma kahjuks ei ole ise puhas tüdruk ja ma ikkagi seda satub sisse, nii et ma vabandan, ma näen juba kommentaare tulemas. Ei, aga see episood oli teistmoodi ka, nagu meil oli terve teemablokk, mis oli ingliskeelse pealkirjaga, nii et mul on tunne, et see episood saab erandi tiitli igal juhul. Ja ma ütlesin võibolla veel mõned koledad sõnad eesikeelest, mis võibolla ei olnud väga sobilikud. Ei ole hullu, me oleme autentsed siin kanalil siiski. Ühesõnaga, aitäh teile ja aitäh kuulajatele, et taaskord tulite ja tune-inisite ja et käite seda podcasti käima lükkamas ja kuulamas ja kommenteerimas ja toetamas. Te olete mulle väga kallid ja ilusat suve nautimist kõigile. Tšau! Aitäh kuulemast! Ma olen nii nalja. Ma rääkisin üldse.